Dem weş, her waxt şar ma, her waxt şima, miletê ma, welat ma weş ib, pak ib, rind ib, azadî ib, serbestî ib, xwuserî ib, sey yewbînî ib. Her waxt şima selamet ib. Gêl ambazo dostan, gêl şar ma, ewro ma waşt yo programo ganî, yonske gonî, ser weçîneyîş û vîjneyîş Reîsî Cumhur Tirkîye ini wexto ma tede û namzeto kî bib mehpus, nîyoz bib wekîl û wekelat miletê ma bîyer omariş, nîyoz bîyer vîjneyîş, bîyer weçîneyîş. Ini dereq id yo program bikir, ini programa z ewro yo xoca û ercîyayî qedirgiran, şarê Zazon, yonskî Kurdon, şima çi qede hes kên, aw qede vacên. Teqewetdar Sîracettin Sari Xoca beno meyman ma. Ma ewro ruej yo prova kerd, provayê ma nişî seri, ez texmîn kena inkey yo problem ma çinî eb. Çunkî lac Sêdey Mala Seîd, Sêdey dewê ma yo verîn, lac yê Mîkaîl Anukcey, Sîracettin Xoce ya, ew mar teknîk ir cir bi ardimkar û ez texmîn kena ma yo program pîya bên seri. Inkera waxt şima weş ib, yo kamera mi, înşallah kamerayê Sîracettin Xoce ez ê bon. Belê, Sîracettin Xoce amê, maşallah, Sîracettin narê ro ame. Dêma ke teknîkê ma gereka yo bini xwu bî pîhet verşi. Merheba xoca. Merheba, merheba. Ti xêr amê, saro çimo ser amê. Xêr mîyan de, saro çim tu weş ê. Ê, wellahî xoca. Ti eşkên se yo hebek, ha, ona qede. Ona qede vin, xoca ercîyayî, eke ti rind asên, tamam. Maşallah, şima teknîk problem telefon hal kerd. Bimbarek ib. Allah razî. Mi niva, yanî da inê neslê ma teknîk ra hend fom nikna, yanî teknîk mar zuar yen, İlyas ra nîvên se niguri mi nivêrdê serî, nêşkên bê serî yanî. Belê, belê. İlyas Z quşaxî ra nîyo, çi, kom quşaxî ra İlyas? Z quşaxî ra nî, İlyas za çoras değil mi? Çoras. Nizdê çoras o yanî. Yî ra von çi, ma yî ra von, xoca yî ra von çi quşaxî, quşaxî yî çi ya? He? Quşaxê İlyas çi ya? Wellahî binatê Z quşaxî yo, o binatê ma de yanî. Binatê îxtîyaron de yanî. Hol egiz İlyas o binatê ma do, bi ardimcî ti amê programa, ti xêr amê xoca. Xêr mîyan de, saro çim şima weş ê, şima z xêr amê yanî. Ê, wellahî saro çim weş. Ti ey Xarpêt de? Ê, ez a Xarpêt de. Belê. Sinîk mi va ke 2023 şima zon, Reîsî Cumhur Tirkîye yen weçîneyîş, nîyoz vîjneyîş. Ni dereq id hîrê heb namzet est, yo birêz Erdoğan o, yoz birêz Kemal Kılıçdaroğlu, Sinan Oğan o İnce. Muharrem İnce. Muharrem İnce. Ma yin çer hebin serkotiş wazin, millet îrade tabî kî da kom se, ew ben reîs cumhur, ew ciya yo mesele. Mesele ma êr e nîya, mesele ma ewro êr, pardon, 40 ser zêdîye ra sey gelenek Özgürlük Hareketi ma vac, îja ra dest pê kerd ame Hak-Par, Partî Hak-Par re verîn parlamento Tirkîye kuna weçîneyîş, vîjneyîş ir, ez sê ti vac, şima r bimbarek ib, şar ma r bimbarek ib. Allah razî, ma pîrûn ir bimbarek ib yanî. Ez bawer kena hol ben yanî. Înşallah hol ben. Yanî çi nêbiz, ehend ked û renca giran inî serran dergon id, semê demokrasîya weçîneyîş Tirkîye de Hak-Par ca gên yo reng a. Elbette. O qedîye yanî. Xura ma waştik, yanî ma yo reng olarak vej meydon, daha miletê Kird ir, înson ma ir, ma yo seçenek bimuejnîyên. En azından wa mevajî ya ma çaresiz, ma bir kom yanî. Yanî wa goreyê xwu, hiç olmazsa rayê xwu pê îradeyê xwu bidir, pê vatê xwu bidir, ew qede ma yo xet vet binatê yanî da. Ina hal, xet iz xetê Hak-Par a. Yanî Hak-Par yo çizgî, partîyê çizgî nîya yanî. Cuwa ver ma vaj yê ma özgürlük yolu bi ama Hak-Par cuwa pê wexto nîyê pîrî, tor inî Kirdon, grubon Kirdon a bînon a nîyê pîrî. Yanî mîyon ma, ma vaj, ey sosyalîst verîn est, îslamcî kesîm est, lîberal est, demokrat est, muhafazakar est. Yanî Hak-Par ene qedî yo partîya. Daha doğrusu ma xwu ra von partîyê gel yanî. Ma nivon partîyê çizgî yanî. Partîya şarîn yanî, gelêrî, partîya şarîn. E, partîya piranî yanî. Ey pêrûn, partîyê milet pêrûn. Yê milet pêrûn a yanî. Ey ra ma xwu ra von netev yo xet. Yanî tik von millî la. Ma Hak-Par ma von millî yo xeta, millî yo oluşum. Daha doğrusu bütün Kirdon wazena binê xwu, bin xwu, mîyon xwu topik, yin ir yo rîyer akir, yo rîyer amojî yanî. Ma ew qede xwu don sirasnayîş yanî. Belê, xoce mi ercê, Hak-Par kom serr id nîyê ru, serkal, nîyo sermonser yê, nîyo ma vaj serdar verîn kom bi? Ez zona, embazêk mezon bi. Yanî Hak-Par 2002 de nîyê pîrî. Daha doğrusu ey ver di serr hemen hemen xebatê Hak-Par. Yanî qey pirîneyîş yê, semê pirîneyîş yê, inê gruban Kirdon yanî xwu mîyon qal kerd, gengeşe kerd, epey yo rîyer guret, cuwa pê 2002 de Hak-Par nîyê pîrî. Hak-Par serokîye verîn yanî, başkanîye verîn, rahmet Abdülmelik Fırat ib. Abdülmelik Fırat bin rêberê yê, yanî daha doğrusu bin serokeyetê yê Hak-Par nîyê pîrî. Rejna na, taw bi 21 serr, 22 serr o Hak-Par ha xwu dewam kena, pay ra menda. Cuwa pê Abdülmelik Fırat wexto bi rehmetî şi rehmet, Allah rehmê xwu pê bikir. Ew cuwa pê, yanî umazon yê, eno pîya, Hak-Par ney pîrî, ina xet ney pîrî, pîya he bên rîye ra dewam kên. Înşallah hol ben yanî. Xoca tu va, bi 2002 ra Hak-Par nîye ru, eya pê raya verîn 2023, yanî 21 serr cuwa pê, raya verîna parlamento weçîneyîş, vîjneyîş parlamento kuna weçîneyîş nîyo, raşt a? Nê, nê, ma cuwa verî kot de. Xwu ser. 2014 ma kot weçîneyîş beledîyon. Yanî, belê, belê. Eya pê 2015 ti zon, yanî di rey zaten inî weçîneyîş bi, seçim bi. Yo Hazîran id bi, ew seçim bîn iz Qasim id bi yanî. Ma Hazîran id kot de, o hona ma Qasim id kot de. Qasim id ew ça ma 110, 115 hezar yo rey guret, yanî partî. Yanî ena reya verî nîya. Feqet 2018 ma gerek dekotên, o z yargı tey zor bê. Yanî pê hemen hemen ma tibêr seçima verdey, tibêr weçînayîşa verdey. Era ma neşkey 2018 dekur. Yanî ena hemen hemen ben weçînayîş çerin falan yanî. Newi yo weçînayîş nû yanî. Meqsed mi yanî parlamento weçînayîş, vîjnayîş parlamento re verîn herhalde. Nê, nê, mi va 2015 ma kot zaten weçînayîş parlamento. Ew qede şima o çax xwu ser kotib de, onc partî sey partî nê? Xwu ser kotib de. Yanî ma xeftîyê tor partîyon kirdon bîno tor partîyon ma yo bînayîş wenir ama honc çareser nibi, nişi serê, ma xwu ser kot de yanî. Sey emser yanî. Emser yanî. Şima ew çax 100 hezar zêde rey guret. 115 hezar, nizdê 115 hezar zêde ma rey guret yanî. Maşallah. 2015 de yanî. Pekî xoca, ma keyên semed weçîneyîş Xarpêt o ma vaj namzetê tu Xarpêt. Eya ver, mesela, Huda Par esta, yaz xo sey partîyê erd ma zona. Yên Yê zî yo tire kot weçîneyş en rey zîyêd gurêt 107,000 rey gureta ama yê êr îtîfaqî ca gên, inî îtîfaqê êst çi Millet Îtîfaqî ben, çi Cumhur Îtîfaqî ben, çi şimar teklîf amê? Nî pê yo teklîf mar namî, yanî nî Cumhur Îtîfaqî ra, nî Millet Îtîfaqî ra, û nîz ina Emek ve Özgürlük Îtîfaqî ra mar yo teklîf name. Daha doğrusu yin ra name, ma zî yo teklîf nêver yinir. Zaten xura onîyayîş ma, program ma, yanî mesela onîyayîş ma û yin tamamen yo bînon ra ferqlî yanî, cuda yanî. Êra ma va eg yin ra pê yo teklîf ame se, ma nişên ro qal kên. Ama yin ra name se, ma rîyê xwu dewam kên, xwu ser dewam kên. Û yin ra zî yo teklîf name, daha doğrusu ma hin xwu ser kot di. Îşte tibêr xwu ya, tibêr ma ya, tibêr Hak-Par a, nî partî kirdon bînon yanî. Ey xwu daha doğrusu partî kirdon olarak hesibnê, Kurdistanî partî olarak hesibnê. Ma tor yin qal kerd. Epey ma yo mişawere kerd, ma waştik tor yin ma pîya yo blok pîya nir. Yanî bin namê Hak-Par, lîston Hak-Par ra yiz ma pîya seçimi. Fakat o konu duz ma mutabaqat nimên. Zaten zamanı zaf teng ib, zaf kir ib yanî. Êra hin ma mecbur min, ma xwu ser kot di. Înke hemen hemen 81 bajar Tirkîya û 87 bölge milletvekilî ma muet ra, ma xwu ser kuendi, lîston xwu ra ma kuendi, pê namê xwu ma kuendi yanî. Êra ma daha doğrusu tibêr nî blokone yanî. Ma hay tibêr yena. Şima rê serkotiş wazena xoca. Yo persê mi tiya zaf muhîm a. Mesela ma vaj ki ti dî êr Emek ve Özgürlük Îtîfaqî est, çêp Tirkon, çêp Kurdon, xwu ra von netewperest Kurdon, o xwu diz hesibnên, yanî o dereq diz xebat iz kên. O inî mesela inî Emek ve Özgürlük Îtîfaqî yo bine eyg binê çêp, xwu Tirkîya çep zonên, no zî lîberal zonên, ey înson gurêt mon xwu. Ama xêr yin est, onê mesela Cumhur Îtîfaqî est, aslında îdeolojîk olarak tey çî yin yo bînon ra dûr biz, nizdî, heta vercê yo bînon zaf heqeret kir, ama eşkên pîya siyaset bikir. Per bîn iz Millet Îtîfaqî iz mesela tonî zit yo bînon, CHP û İYİ Partî, ê partîyon bînon, ê muhafazakar partî bîn est, heta Saadet Partisi bile eno îtîfaqî ca guret. Xeyra mesela partî kirdon, partî programî xwu kên sebeb neşkên pîya yo guri bikir. Yanî sinî vînên? Wellahî gerek ini konu di, yanî temel konuyon, gerek hemen hemen vatê ki bîyer pîyeser. Gerek ki beş noqton binatîyon yanî. Ki yo bînon pîya hereket bikir, bîyer pîyeser. Yanî êra inkê gerek ma vaj program ma, beyannameyê ma, gerekse vateyê ma, waştiş ma, yanî ê partîyon bînon nêtepşen. Zaten xwura partî sîstem yanî, ê partîyê ma von partî Cumhuriyet Îtîfaqî, yê Millet Îtîfaqî zaten meselê kirdon non zon yanî. Daha doğrusu tamamen beyannameyê yin bî qalkerdiş xwu, ondan sonra mutabaqat metnî xwu ca meselê kirdon nidaya. Sadece Kılıçdaroğlu pê fek von von. Yanî ina mesela von ma wazenî wexto van parlamenter sîstem pîrenir, ma na mesela meclîs id hal ik yanî. Ey wetîyer yo program yin çin. Yanî ma sinî hal kên, çi qede hal kên, pê çiney ma hal kên veya waştey kirdon çu, kirdey çi wazên, ew qede yo çi yin çin. Yanî yo mutabaqat yin çin yanî. Sadece kirdon pê fek von, ama pê fek iz teyna ina mesela hal nivnan. Kek berê ma mesele kirde yanî. Mesele kird ina cumhuriyet id ve nu welat id en mesele muhîm a. Heta na mesela hal nîyebse, çareser nîyebse, zaten ey mesele bîn iz nibên. Yanî nî demokrasî ben, nî hukuk ben, nî adalet bina, nî azadî bina. Yanî çünkü inî mesele pîyer girêdey mesele kirdon yanî. Ma vaj mesele kirdon, hin inî nonon ver sey yo baraj a. Wexto tu ew rinda pir nikerse, tu hal nikerse, tu mesele hal nikerse, ey mesele bîn iz pa hal nibên çünkü ters tirkon bütün nizdîbîyayîş yin, vatê yin, her çî yin gorê ina mesela dîzayn kerd, hal kerd. Yanî gerek anayasa yin id, gerek beyanname yin id, qalkerdiş yin id. çî yîne. Ey ra yanî ma ey îtîfaq veya ta ey blok çoy xo ra nizdî nidî yanî. Ma tahmîn nikêne yi mesele kirdon biyar zon, mesele kirdon halik. Zaten se serrî yo cumhurîyet a, heta inke doğru dürüst yanî yo çî hol nibi yanî, yo çî hol nikerd. Sadece kirdî înkar kerd, red kerd, sadece zulm kerd, heqaret kerd. Hema hema ine asir 21, hema eynî mantiq yîna dewam ken. Yanî mesela ti bon ci ra se, qalkerdişon xo, çîyon xo, mêrik açıkça von, von yo welat, yo bayraq, von yo millet, nizon yo çî yanî. Înî no wetîye yo doğru dürüst xo nibedilnîn. Yanî ma vaj guhertin niwazên. Xo bedilneyîş niwazên yanî. Wexto mesela nêbse, tabî, program ma, hedef ma, çî ma yin nişin pêser. Yanî ma vaj Emek ve Özgürlük Bloku yanî. Gerçi yanî pê rêberê vernî HDP şî rîya ra yanî. Yanî bi hemen napîrî. Genellikle yin teklîf berd inî sol Tirkon ir yanî. Ey marjînal grup yin est, grup qişkek est, teklîf berd yin ir. O, o pê xu mîyon yo blok napîrî. Inkê ti bon tira se, bon beyanname yin ra se, sadece yo di ceyon mesele kirdê vîyerina yanî. Sadece name yin vîyeren. Gerçekten ina mesele çiqi de hal kên, çiqi de nikên, doğru dürüst yo akerdiş yin çin, yo çî yin çin yanî. Zaten HDP xo ra açık vona, vona ez partîyê kirdon nîya. Ez partîyê kirdon nîya vona, ez partîyê Tirkîye ya. Ez wazena Tirkîye demokrat yo welat ib yanî. Ti zon? Belê. Ma demokrasî wazên, ma qarşû demokrasî nî. Elbette yo welat gerek demokrat ib. Ama mesele muhîm est, mesele bingehîn est yanî. Inî mesele çi? Kom mesele? Mesele kirdon a yanî. Heton yo mesele kirdon hal nibî se, mantiq yin iz değiş niben. Ma vaj, gerek anayasayê xo değişik, gerek qanûnê xo değişik, aw guerî gerek gom berzir. Yanî wexto inî çî nêrzîyê se, yo tek mesele çareser nimna, hal nimna yanî. Yanî mesele sadece demokrasî meselesi nîya, heq hukuk meselesi, azadî yanî meselesi ya, hurriyet meselesi ya, ma en vaj yanî. Raşt a, raşt a. Mesele zon a, mesele coğrafya, mesele yo milet a. Evet. Hocam, mesela ti ke hela bîn va, CHP zî Kılıçdaroğlu pê vatîye tê xalon vona ama samîmî nî. Ama ege ez xelet nêbse, CHP kurultayê xo ya peyîne qerar guret ki mesele kurdon parlamento bîyer çareser. Ma ê vînê ki Hak-Par iz mesela ina bî rey didina hîrina nika kuna semebê ku şuer parlamento siyaset xo parlamento eşkera bikir, biyar zon ser, kuna weçîneyîş û vîjneyîş. Guerê tu zî, yanî eger ki madem ki Hak-Par iz ona qidî yo rîyer xo guret sey armanc, wazen ino welat de federasyon ruenî, tabî ki gerek siftî demokrasî ruenî. Yanî federasyona ver çi beş federasyon qal bikir ki demokrasî biyarno welat. Ini dereqet şima heta kuên weçîneyîş û vîjneyîş iz. Ti ini kurultayê qerarî CHP taktîk, yanî polîtîk yaklaşımînin yo samîmî. Çünkü qerar, partî qerar gurê ser vindên. Inkê Elî zaten xora ma qarşî yo gomeştiş nî. Yanî wexto mesele kirdê halik se, ser vindir se, yo çareserî vînir se, ma nî gure ra memnun bên yanî. Çünkü ma açık von, ma von wexto dewlet biwase, dewletê Tirkon biwase, ena mesela xo ser iz hal kena. Yanî îlla rêxistin partî kirdon iz luzum nikî. Çünkü ena mesela netewê di, yanî dinya de ameye halkerdiş, binatê mileton ameye halkerdiş. Inkê tonîn en miletî, ey dewletîk, ey miletîk ver şî, daha doğrusu bütün enî bölü de, millet hey pey federasyonu îdare bên. Yanî gorê ma federasyonê parçebîyayîş nû. Yanî sêceyîş, pîya cuyeyîş yanî. Ti zon? Wexto inkê hetonî ma vaj 2018 Türkiye parlamenter yo sîstemi bi. Nîye yanî? Belê, belê. He. Yanî ene ma pê, daha doğrusu heton 2018 ew parlamentê Tirkon ra ma yo goma hol nidî, ma yo goma hol, yo çî hol, yo çî eştiş ma nidî yanî. Ama eneya pê parlamentê nî ma vaj pironê ruênir se, xo ser îqtîdar ib se, gerçekten mesele kirdê bêr parlamento se, ja bêr ser qalkerdiş bib se, çî bib se, ma tu zaten qarşû nî gurî nî yanî. Elbette ma yinir bên destek, ma von şima yê hol kên, ina mesela hal kên, ma şima bên alîkar, ma bên destek, ma pîya ina mesela hal ik. Fakat aw qedî yo gumon nasen, aw qedî yo ning nasina yanî. Tu zon, örneğin mesela tu yo misal bidir. Eğer yo sözcü CHP, çi Öztürk von yanî. Faik Öztürk bizzat ina qal bi fek xu va, von ma reîsî cumhurî bigirse, ma parlamento zêdonê pironê ma bigirse, ma andak ina îqtîdar dönemî hameyet wedartiş, yanî Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. An ma hona tepîya on, ma hona kên mektebon, ma hona don qicon wendiş yanî. Inke ini mantık, pê inî mantıqa, pê inî hala meseley kirdo, inî sinî hal kên, çi qedir çareser kên. Gerçekten aw konu ma zaf guman ma çin yanî, zaf yanî ma înon nikên. Ama Kılıçdaroğlu bi xwu bêk niyetî hol ben yanî. Bêk wazenek tey çîyon bikir veyahut da yo gom ber. Fakat îtya muhîm yo çî est, niyet, niyet nû yanî, niyet şexson nû. Çünkü na yo partîya, programî est, ma vaj kurumî est, kurulî est, sonra çî est. Yanî gerek aw heta tor jê xo holik yanî. Gerek tor program xo holik. Gerek aw konu açıklama bikir. Vajik ine konu ma ine gom erzên, ine gom erzên, ma nî hal kên, ma nî hal kên. Gerek açık kamuoyu vajir yanî. Gerek beyannameyê xo açık bikir yanî. Ama ine qedî yo çî yine hemen tu için. Çünkü heta inke yo şüphey ma est, ilk sürekli tek qalon holon von, ama wexto yetkî ke vist xo dest, wexto çî kerse, qalon xo xo vîra kên, resmen dewletê xo fînên vernî, o yo qalê Tirkon esta, von eski fabrika ayarlarına dönmek yanî. Honc ayna ayar dewlet çî se yiz aw gore hareket kên, aw gore şên rîya ra yanî. Eğer ma, elbette ma parlamento muhîm var yanî. Yanî ma parlamento red nikên ama sadece mesele ma têna parlamento nîya. Zon? Yanî sadece milletvekili beyîş nû, yanî mebus nû, o oca mueyiş guretiş nû. Yanî girek pîya neya bütün mesele yo, gore yo paketî bi girê bigir xo dest. Gerçekten kird çi wazên, çi niwazên, heqîn çu, von se, girek inin konuyu yê xo mîyon yo mutabakat ruên yanî. Xo mîyon girek umişir, aw gore girek yo gom bêrz. Elbette aw no eya nokta, ma vonîk şima yê hol kên, ma destek don ci. Çünkü hende misqalî zerre, hende yo çî qijkek vato yo tenê yo gom berse, pê keyf ma yen, yanî ma qarşû ey guron nî yanî, tu zon? Belê. Çünkü mesela ez nez vajir, tu vak demokrasî, elbette demokrasî muhîm yo nokta, muhîm yo çî. Vato demokrasî bibirse, millet daha rahat hareket kena, düşünceyê xo vona, qal kena, en azından cuyeyîş xo rahat bina, rêya ra çî kena, emin kena. Ama demokrasî ina hel, pê ina anayasa, pê inî qanûnona, pê ina yetkîya, yo demokrasî yok, tu va sê Ewropa, sey welaton Ewropa, sey welaton dinya yo demokrasî ruenî, ni mumkun nû, çünkü inî hema zaman lazim yanî. Belê. Xoca Ercê, ti yo binati bici, ez ê bon mêmono ma, ez yo xêr ameyîşîn bikir, sêrwon ma est. Tamam. Tamam. Fatma Dalgıç, ambaza Erceyê, nika Ewropa ra ma sêr kena, xêr ame çimon ser. Emîn Arslan, bira, ma sêr ken, ez tahmîn kena inî rojon haw welat Tirkîya do. Êr mi dîyo resim neşir kerd, kerd vira pelê xo. İzmir ser ya, vana, o Ege ser ya. Ê, tera heton Ege selam û kilam. Bakî Aydin haw Almanya da haw sayon çînen, vîşnon çînen, eger haw kiraz ma name, evana teanik çîlegon çînen. Bakî merheba, ti xêr ame. Halil Özçelik haw tiya Antalya do, haw gure do, ez zona, ama haw pêyo çimas, haw onyen ma ser, ma yê von se, ti xêr ame çimon ser. ZTV Xeber, ZTV Xeber, anuk Fransa ra ma sêr ken, dehwê Zazon ser vinden, ma sêr ken, xêr amo. Suhbî Kaya xal min o erciyayî, xal min o Suhbî haw Sarcon ra ma sêr ken, maşallah. Xalo, ma roj, ewro roşon bîn mubarek ker, ez hon roşon tu yo vîyerteyî bimbarek kena, lona xal xu desta, ti xêr amê. Ali Aydın, ti xêr amê, Ali Aydın Sarconij, ama ege Ewropa de haw Sarcon do, haw ça do, ez nizona, çimon ser amê. Ekrem Delici, ti xeyr amê, sar û çimo ser amê. Cebbar Azad, ti xeyr amê, sar û çimo ser, van xey Ewropa do, Gawan Zaza, ew Ewropa do, birê mendo, xeyr amo, sar û çimo ser. Akif Sarı, ho komca nizona, ez texmîn kena ho Sarcon do, Sarcon do, e. Çimo ser amê. Xidir Çelikler, yo xoca û erciyayî meslê Zazatî ser nusen, haw Adana do, ti xeyr amê çimo ser, eg ez xelet nêwo Adana do. Serkan Özdemir, ti xeyr amê, hey komca ra ez nizona. Ali Haydar Çatakçin, wiz meslê azadîyê zon Zazakî ser kedo renc don, haw İsveç ra ma sêr ken. Munzur Üniversitesi Zaza Dil Tarih Bölümü mezunu. Xeyr amê. Mehmet Sarı, anuk ma Almanya Hamburg ra sêr ken, sar û çimo ser amê. Zaza Sanlı, 14 serre wiz azadîyê Kurdon, hem iz zon Zazakî ser kar û xebatê xo esta. Homa sêr ken çimon ser. Hesen Taşkesen, Kirve û Erciyayê Bingöl ra, Çolîg ra ma sêr ken, çimon ser amê. Mehmet Resul Hacı Bekiroğlu, evana qey haw Deped, yanî Qereqçan yol çatîd, haw market ra ma sêr ken, şon ti xeyr, ti xeyr amê. Abdullah Çiçek, ez xelet nêbse, kiştê doy şareberê Sarcon, Yexir o. Haw ma sêr ken, sar û çimon ser amê. Murat Özçelik, haw Antalya ra ma sêr ken, sar û çimon ser amê. Cumali Karaman, vêrce ra meseley hem dîneyet û meseley Kurdê û Zazatî zaf duyarlî, şaîr û Zazakî şîr kitabî est, nusen, xeyr amê çimon ser. Muzaffer Sarı, esnaf û Deped, pêro Depeyî jî sirasnê, Sarconij xo, esil xo Sarconij. Merdim Siracettin Sarıyo, ti xeyr amê çimon ser. Ozan Îbo dayî Xeylonij o, Xeylon ra, inke o Malatya do, emser erdlerz id bonîn ricê, reyna zî vîyer ra, Ozan Îbo dayî, haw ma sêr ken, çimon ser amê. Zekî Sarı, hem Sarconij hem esnaf û erciyayê, welatperwer û awnuk Depe ra ez xeletê ma sêr ken, sar û çimon ser. Îlhamî Bataray, haw bajar Almanya Hamburg ra ma sêr ken, sar û çimon ser amê. Ramazan Sarı, ez vana qey haw Hamburg do, haw baxçeyê Hans ra ma silom ken, ti xeyr amê, Ramazan Sarı bira. Ekrem Ramazan Sarı, belê. Sidiqo se enke o Sarcon do yanî. He, ez vana qey la Sidiqo, haw Sarcon se çimon ser kîrve amo. Sobna rêbêr şima, embazo erciyayî, haw İstanbul do ciyen, şar Dêrsim o, sar û çimon ser amê. Abdurrahman Can, şar çew nizona, wiz taqîpçîyo mi ra yo embazo ercîyayo, ma sêr ken, çimon ser amê. Îlhamî Çarıtekin, Dezapar Genel Başkan Yardımcısı falan, Dezapar sekreterlerinden biri. Bingöllüdür, İstanbul'dan bizi izliyor. Sar û çimon ser. Komes, komes, komes. Embazêk mi nivîsa qisura cimon. Alettin Oğuz ma sêr ken, çimon ser amê. Tahir Aydın haw Xarpiyet ra ma sêr ken, Sarconij. Tahir ti xêr amê. Veli Özçelik haw ma sêr ken, ez xelet nêbse Veli Özçelik, haw Almanya do, Hamburg do. Ti xêr amê. Aynı zamanda von Mala Weli yanî. Mala Weli haw ma sêr ken, sar û çimon ser amê. Mehmet Emin Sarı, wiz dezey şima û kîrvey min o, haw Sarcon ra sêr ken. Sar û çimon ser. Rıfat Aksoy, êr va ez Yexij a, haw Yex ra sêr ken, ça ra sêr ken nizona, sar û çimon ser amê. Belê, Fahrettin Akdağ, Sarconij ma o, şu hec, hema genc, sar û mi do, ama ro bu hecî, sar û çimon ser Fahrettin Akdağ, biro erciyayê. Sobna Laser Aydın, Laser Aydın dezê min o erciyayê, ew Almanya Hamburg ra sêr ken, Sarconij o, çimon ser amê. Belê, Abdurrahman Can vano ez a Çolîg ra şima sêr kena, sar û çimon amê. Sabri Pamukçu, Sabri Pamukçu şar Çêrmûg o, Diyarbekir ra, embazo erciyayê, ser amê, çimon ser amê. Hoca erciyayê, mi waşt enê sêrwono ma nameyê yin bionir, mesajî yin iz ês, ege ma mesajî yin iz bionir se waxt nivîyeren, qisur wa cimon. Ali Kaya, ez vana qey Ali Kaya newi bu haya, anu birê men ra ma sêr ken, sar û çimon ser amê Ali Kaya. Belê, Kilo, ez pîrun ra silom kena, hurmet xo pîrun ra şawina, şon yin pîrun xeyr ib yanî. Çimon ser. Belê, xoce miro ercê, eke ma bî weçînişa ver, embazêk nizon, taqîpçîyê mak nizon, her perra înson est. Hak-Par, Türkiye Federatif Demokratik yo welat wazina. Ene çond mumkin, ene hedefir, Hak-Par heton ke mesafe guret nênuguret? Inkey Hak-Par, yanî mi niva 21 serra nîye pîrî, ha mucadeleyê xo, tekoşîn xo dewam kena. Epey tecrübe ma est yanî. Çünkü nî konuyon ma kot yerel seçim, yanî belediye, yê şaredar yanî ma en baş. Ma kot honc umumî seçim o. Yanî heton inkey, elbette aw çîyo ma nîyet kerd, aw çîyo ma waşt, hama tam namo ca yanî. Yanî Hak-Par hama layıkıyla taraf toplum ra nameya zonayîş yanî veyahut da hama nameya sasnayîş. Çünkü niz belli sebep yine yanî daha doğrusu. Yanî sebep çi, en sebep zêd, maddiyat. Hak-Par ini konuyu, yanî nî hazîne ra yo yardim gîna, nî cey merdim zengîn destek don ci, nî, ancak pê endamon xwu, pê üyeyon xwu, pê peron değişi, pê peron yardim. Yanî ha, xwu fînanse kena, pay ra vindeta, ha dewam kena. Ya o per bîn raz, medya Tirkon, televîzyon Tirkon ço ma ra qal nikîn. Mesela ê ruej ma kot nî veçîneyîş, ma ê xêftîyên. Hemen hemen, heşte yo bajar id ma adayê xwu namzet xwu muêt ra. Ama pîya bi neya, sanki herkes bu ker yanî. Televîzyon Türkiye, Radyo Türkiye, kanal yin, ondan sonra medya yin tamamen gueş xwu gurê. Yanî ma tamamen xwu vîra kerd yanî. Ma pîyer yanî çim yin ma nivînin îşte. Wexto tamamen qarşû ma yo baraj naw pîrî, yo ambargo naw we. Yanî niwazên ma ra qal bik, nefton ma ra qal bikir. Oysa Hak-Par ey çîyonik wazina, ey çîyonik ha vona zaf çî normal yanî. Hatta siyasî çîyon ra wetêr însanî yo, însanî çî yanî. En azından ma vonê ya ini welat id yo millet esta, milletê Kird esta, pironî ya, ti ça ra von, ma vajî di parçeyê Tirkîya 25 milyon yo Kird est. Ama heton ke nî 25 milyono doğru dürüst gorey ey milleton kêmo, yanî ey millet nî, ma vajî, hani tira von azınlıkla kêmtê. Yanî hani eynon bile heq yin çinik yanî. Çünkü ama nasnameyê yin namo qebul kerdiş, kimliği yin namo qebul kerdiş, zon yin hama namo qebul kerdiş. Hama nameyê yin anayasa caw ci nidîyaw, per bîn ra hama red înkar ben, ini ben, ew ben. Mesela Meclis Türkiye heda yo tenê di kelîmon Tirkî, şey, Kurmancî vaj veya da Zazakî qal bikirse, tira von, goreyê xwu von anlaşılmayan bir dille konuşuldu von yanî. Tu zon? Yanî haw bi seser yo cumhuriyeta, umrîye haw bi seser hama ew pê ey vatê, pê ey düşünce verîn hay hereket kên. Yanî goreyê yin ini welat id herkes Tirk, bî Tirkon ço şin, ey vaj ma Tirk nîse, yanî ey şinî gerek ini welat id herkes Tirk ib yanî. Tonîyen anayasayê Tirkîye ra zaten yo tanım yin est yanî. Von işte vatandaşlık bağıyla devlete bağlı olan herkes Türktür yanî. Yanî goreyê yin ini welat id kom o cuyen, kom esse, pîyer Tirk, xecê Tirkon, yo heq çoy çinik, yo heq çoy nidîyaw ci, ey bîn pîyer red kerd, înkar kerd, emir kerd yanî. Eger ma çi wazên, ma vonê gerek nasnamê Kirdon, yanî kimliğê Kirdon gerek anayasa bîyer qebul kerdiş. Ca bidî ci yanî. Per bîn ra ma vonê zon Kirdê inke yasak, qedexe o yanî. Ini zon Kirdê gerek ambargo ser ra wedarê, gerek qedexeyê, ew yasakî wedarê, zon Kirdê gerek zon perwerde, yanî zon eğitim ib. Yanî mekteb qijon qijkekon ra heton unîversîte yanî. O per bîn ra ma vonê, yanî zon Kirdê, zon Kirdon, yanî ini zon, zon Kirdonuk ma von tabî goreyê mi yanî çer lehçê Kirdon est. Nî lehçon ra yo tene Zazakîye ma ke pê qal kên, ini zon ma o, zon may ma o, zon 4-5 milyon înson o ha, pê nî zona qal kên. Perbîn ra kurmancî ya. Zaten enê parçeyê ma Soran çin, Goran çin, hey hêt Federal Kurdistan de, yanî Kurdistanê Başûr û Kurdistanê Rojhelat de, inî çer heme lehçê zon kirdê, lehçê pîl yanî. Ma vaj ma kirdê ana kuek yo dar olarak hesab bikirse, inî zon pîyer ey kuek ser gilçê yanî. Inî zonan ra yo tenî zon, zon Zazakî yo, yanî daha cuwa ver ma vatî Dimilî, ke cuwa pê binê çî bi, genellikle Zazakî daha zîyed tepişt yanî. Ke înson zaf Dimilî in ço nivon, genellikle von Zazakî yanî. Îşte ma vonê inî zon kirdo, inî zonê tor, inî milyonlarca înson o pê qal ken, çî ken, emin ken, wa inî zon iz resmî zon ib yanî. Yanî mesela wa zon kirdê, zon tirkî het resmî zon ib. Pîya ve neya en çî ma muhîm Hakpar federasyon kerda program xo yanî. Ez binê nez neqil bikir şimar, federasyonî çi qede kot program Hakpar? Hakpar wexto nîyetî rê program û ker heydire. Yanî daha doğrusu caw kird pironê hey tê ser cuyên, erd xo ser cuyên, girêk erd xo ser yî xo îdare bikir. Girêk desthildar ib yanî. Tu zon girêk xo îdare bikir. Namê enez ben federasyon, yanî üniter yapı ma red kên. Üniter yapı ma von hin meselon hal niken, hin meselon çareser niken. Çünkü üniter yapı sadece kirdon heqsizê arta, zulumê art, înkar art, red art. Wa inî girêk binate ra wedarî. Ancak Türkiye wexto wazena demokrat yo welat ib, gerçekten standart Avrupa, standart dünya yo welat ib se, Türkiye gerek federal yo devlet ib yanî. Mesela inke ma onîyen Amerika Birleşik Devletleri. 52 devleton ra ameya meydon. Honc Almanya inke 16 eyalet est yanî. Her eyalet iz ayrı qanun yîn est, parlamento yîn est, mehkeme yîn est, ma vaj kurum yîn est ama inî 16 eyalet çatî yanî ma va cuwa ra federal yo yapê naw pirî pê federal yapê sinî kên hey şên rîye ra. Ey ra ma von Türkiye iz, inke di heb netê pîl est. Yo miletê kird a, yo miletê tirkon a yanî. Dolayısıyla wa Türkiye diz federal yo yapı ruenî, sadece kird û tirk têna nîyê. Yanî ey netewê ma von qijkek yanî, daha binêna têng yanî. Îca ade sey Lazon, sey Çerkezon, sey Gurcîyon, sey Erebon, sey Tataron. Yanî komok ana etnîkî de sey wa maf yin bidî cî. Yanî kulturel heq, heq kulturî yin, heq zon yin, heq çî yin wa bidir cî. Ma heq yin iz on zon. Sadece ma sadece mesele kirdê têna nîgên ver çimo yanî. Pîya kirdona, inî milet bînêk red bî, înkar bî, çî bî, heq yin iz girêk biyar zon, girêk heq yin iz girêk anayasa ca bidî ci, girêk inîz pê zon xu beş qal bikir, pê zon xu beş yayın bikir, pê zon xu beş binus. Yanî en azından her cuyayîşi, hayat, her cê hayatı pê zon xu, gurê xu bê rîya ra çî bikir, emin bikir. Ma inî ra zî von federal yapılanma. Yanî federal yapılanma tey vonu gew şima ma kên parçe. Şima welat kên parçe. Halbuki federalizm, federasyon, parçebîyayîş nû, aslında yobîyayîş. Yanî pîya cuyayîş yanî. Örneğin mesela ez yo misal bidir tu, inke yo Tirk, Türkiye, çi heq yi ese, ma von yo kird iz wa en heq yi bir yanî. Nî yo kêm, nî yo zîyed. Nî wa yi vernî şuyer, nî ma peynî şên. Ma kiştê teber a şên, ma sey ci bên yanî. Ma sey ci, aw çax gerçekten gerçek yo destê ma non rue, yo biratê ma non rue, yo holbîyayîş ma non rue. Türkiye aw çax bina demokrat yo welat. Aw çax belkî dinya pê engişton ma muejina ra yanî. Türkiye daha bina quwetlî, her çî xu ra daha ver şina. Örneğin mesela inkey tonên ekonomi Türkiye tamamen hamo daw binir yanî, ha bu sıfır. Millet sürekli ha qêrina ma vêşon, ma têşon, ma kar ma çin, işte ma belengaz, ma neşkên bijû, ma neşkên geçim xu bikir. İşte qey yanî sebeb nî gurî çû, qey Türkiye ma vaj gelir ye zaf tîr o. Türkiye zengin yo welata, dewlemen yo welata. Ama qey ahen uçurum est, ahen yar est binatê însonon yanî ma vaj. Yo înson tamamen vêşon têşon, o înson bîn alabildiğine haw zevk sefa pê vîyarnen çî ken. Mesela ez yona misal bidir. Eğer vaj yo çî, yo îstatîstîk yayınlamış bi. Tirkîya 13 malbat, yanî 13 kîye hendê 48 milyon kîyon gelir yin est yanî. Ti zon? Peki na adalet a yanî? Ene qede adalet bina yanî? Ene qede adalet nibina. Îşte ene enflasyona, zammo, haksizêya, ene pahalı, ma vaj weya, ene çî pîyer ça ra yên, pîyer ene red ve înkar ra yên îşte. Belê. Mesela Tirkîya inkey vona alabildiğine vona ez quwetlî ya, ez ona kina, ena kina, ey kina, sadece peron dona tankon, dona teyaron, dona silah, dona etya, dona eca, tamamen ene ça ra yen ene gelir, cebê millet ra yen yanî. Yi çon ene çî ve ona înadê ken, ona çî ken se, millet iz hen bina feqîr, hen bina belengaz yanî. Mesela ne ya? Belê. Eger kî raşta raşt Îngiliz, emperyalîst Îngiliz, Batı, eger kî ine tek milletî medên Atatürk viraştir, menên ruse, en kêm hendê wext Osmanlî, en kêm. Ez wext Osmanlî tabî kî niparêzina, niecibnina zî, gereka bedilîye. En kêm sey wext Osmanlî yo Tirkîya bibîn se, inkê dinya ekonomî yo çeherîn êdî Almanya nîye, belkî êdî didine hîrin Tirkîya. Çunkî Tirkîya sek tu va hem Asya ra bêr xo est, hem Ewropa ra bêr xo est, hem iz binatê rojaya binatîn ca gina. Hîrî pêr xo dengiz, dengiz ticaretî yê zaf, baret yollarî ma bo rîyer. Her pera heqeten zaf çî muhîm yo ca, stratejî yo ca nîye ro. Ama maalesef Îngilizon wextono Osmanlîyon têk berd, yo modern, hanî von tirk vona mavi gözlü. Yo çimzeng ard na sera û çî wilar yiz kerd xo dest. Mesele Kirdon iz yînir kerd bila. Kurd û mesele Kurdan aslında miletê Kurdon rê miletê Tirkon bî sey yo bila. Se serr o nî huzur Tirkon dî, nî Kirdon dî. Ina yo raşt a. Eke embazêk ma sêr kên pîyer yo yo bi ercîyayê, Yilmaz Aydin ti zî xêr amê bira. Zaf embazê bînî zî amê mi nêdî, Cihat Özdemir ti zî xêr amê bira. Bilal Kalî ti zî xêr amê, Ali Kaya ti xêr amê, çimon ser, Zülfü Çixare ti zî xêr amê embaz, İsmail Yıldırım ti zî xêr amê, embazo ercayê. Ona qedo me embazê bînî çî kên, mesela von CHP zaten von hanî sicilî yê pak nû. Ama 21 serr o AKP zî meselê Kurdon sicîl xo pak nû. Ama ti onên Kurd bên, Zazay bên, çi namê von se vac, binatê xo di letê. Mesela yo partîya kî program yê est ê nêecibnên, partîya kî lîderî ye, yanî rêberî ye ma vac rind û weş qal keno, qalon resnen itya ija, eynon ecibnên. Yanî cawo ku programon biecibnir, şexson ecibnên. Ona qey yo wezîyet ma ê tede, ama ma çi bikir mekir, tabî kî sibayê weçîneyîş, Erdoğan bîyer weçîneyîş, meselê tor meselê Kurdon û Tirkon ra zî tor ya dewam kena, Kemal Kılıçdaroğlu zî bîyer weçîneyîş, meselê Kurdon, meselê nî welat, meselê Tirkon, meselê ekonomî, meselê dewlemendê, nîyoz kî maldarê, bê maldarê, dewam kena torîna. Ew seme ina zî yo raştîyê nî welata mecbur, sinê ke masa Siracedîn Xoca sey yo namzet Xarpêtî eger înşallah bîyer weçîneyîş şuer ija ina Zazakîya zelal id kurset qal bikir, ma zî yo binî behsî bikir. Û tabî kî ez cewab person persina ama mutlaqa o kurset ey qismetê şuer se zon ma yê Zazakî, Zazakî ra qal ken. Ma zî çapkon kuncir înşallah. Pê îzin Allay ma en vacir. Ama ez ine vacir, tabî kî Siracedîn Xoca zî vînen, yo roşnaber, emekli öğretmen mi va ya teqawut öğretmen, cuyeyîş xwu d inî welat id cuyaw. Çi dêrd kul nî welat ês pîrûn iz fom kerd, zon, hanî tirkî va iliklerine kadar cuyaw, heton estê û yê xwu cuyaw yanî. Mutlaqa wiz rind zon ke eger şuer ni parlamento, hanî von, rey rey çi mecbur monen tor qatîl xwu ez qal ken. Ew qedo. Yanî ine raştî inî welata, tabî kî inî welat sebe ku demokrasî bise her kesî yo ca ca bîgir. Ez xo sey Macîr Cîron, nîyo şima von Elî. Ez vona çi partîyêgî ini welat id, ey Lazon bên, ey Kurdon bên, ey xo ra von ema Zazey, ey Zazon bên, êdê Pamokon bên, êdê kom milet bên, kom kêmonê milet esta bên, pîyer iz parlamento watono, o parlamento ona bîyanê xo ver çimon, her yo 5, 6, 10, 20, 25, 70, 80 gore nufusê miletê xo, watono ca bigir se, o parlamento mutlaqa muşerek ken ki tê qeraron bigir. Ama watono tik têna Kılıçdaroğlu, tik têna nizana Sayın Erdoğan, tik têna belkî seba Siraceddîn Xoca mîsal ma vac, yanî sê mesela, sê nimûne yanî, sê mîsal, têna bise, têna bêyîş îstîşaret çin. Îstîşare watono çin hepse, îca çareserî çin a. Aw semeda ma hes kên tabî ki partî bîn, ez sê Macîr Cîron wa hes kena partî bîn, pêro parlamento cê bik, sê Demokrat Partîyê Kurdon, sê Sosyalîst Partîyê Kurdon, PSK, sê HEP, sê Yeşil Sol Partî, sê İşçi Türk Partisi, welhasil pêro ca bigir hol. AKP est, MHP est, Büyük Birlik Partisi, pêro watono ca big dana ben rind. Demokrasî dana bina reng reng. Ini semeda muhîm. Xoca, ma bî ser weçîneyîş, ma hen program ben derg, inke xebatê Hakpar ti ma vaj pêro pîya welat 81 bajar, şaristan ti va esta, o sê ma vaj bölgeyon iz, cîyon bînon iz est, navçe yanî, sê navçeyon iz est. Ama têbet bajaro kî sê Xarpêt Tirk iz binê kêm tê cuyên, zaf ra kêm. O mileta tê cuyîna xo ra êg vo ma Kird est, êg vo ma Zazay est. Yanî ona qedî yo bajar. Ti xo zî doyê tu cuwa ver do, ez tu ma do damê dinya ama inkey şaristan a, yanî şaraber a, nîyo şaraderî ya ma vaj. Sarcon 99% yin, heta 100% yin pîyerê Zazakî rind qise kên. Ey serro min û tu de zaten zira qise kên. Ti îtya ra, ino erd rê, ino welat rê, o ti namzet, sê namzet Hakpar. Ti çi umud hêvî tu esta in weçîneyîşî, çi Xarpêt, çi Sarcon, çi Depi, Qereqoçan, o çi aw diyar dumari, alaqey miletê ma, teymo miletê Hakpar sinîn a. Ti eşkên mi rê yo bini vajê. Mi niva Elî, yanî, key sirasneyîş pê tey çîyon ben yanî, tu zon. Belê. Yanî, Hakpar, yanî partîya kon a, partîya newî nîya aslında. Ama mi niva, yanî qey maddîyat ma kêm, o medya, mevcut medya, yanî ulusal medya ma von, medyaya netewî, o televîzyon, kanal Tirkon, ma ra çok qal nikên yanî. Niwazên ma bi sirasneyîş yanî, tu zon. Ê ra, mera ma pê xwu bi sirasneyîş. Yanî en azından yo bi yo yanî ma însonon qal bikir, ma tira vajir, ma xwu îfade bikir, ma xwu bi sirasneyîş yanî. Niz bir epey zor yanî. Ona inkê sadece en îmkon ma o pîl na sosyal medya ya. Yanî sosyal medya ser, ma vaj ey kanalon ser, çîyon ser, ma epey wazenî xwu bid sirasneyîş, en azından ey bilhassa cinîyon, gencon, qicon veyahut da sobna însonon, zaten ey însonêk bellî olarak sêr yin vêrt yanî, ey belkî hen fom nikên yanî. Ama ma wazên nesla newî yanî ma fom bikir, hetonêk zaten yo partî xwu newî mekir se, ma vaj genco mîyon xwu megir se, cinîyo mîyon xwu megir se, xwu med yin sirasneyîş se, zaten ya partî gird iz nina, ver iz nişina yanî. Ma ni gurî yanî farkındayı. Tabî ni seçim mar bu yo deşîjî yanî. Yo deşîjî o seçim iz, yanî tekoşîn ra, mücadele ra yo qisim, yo çîw yanî. En azından himiz muhîm yo çî, çünkü tu pê ine direkt tek tek însonon qal kên, ti şên, ziyaret kên, sohbet kên, ti yinin nişên ru, wurzên wi, fikir yini gên, ti fikir xwu yin ra von. Ini gore yanî xwu ton sirasneyîş. Ama hema zî yanî aw qeydo ma vaj, ma wazên, ma namê sirasnayîş. Açıkça mesele ey ya. Ama peyderpey yavaş yavaş ma benê zaman lazim yanî. O ini zamanı înşallah ine ya pey ma daha rind don xo desta, ma daha rind onca, ma daha rind çî kên. Ez inez bawer kena ki yanî zaten wexto înson çond ma zîyed fom bikir se, çond ma qeyd ib se, ma vaj alîkar ma bi se, destek bidir ma bi se, hendiz yardım iz kên yanî. Ma hêt madîyat az yanî en azından mar bên alîkar, destek don ma, çî kên, emin kên. Ew gore bêk ma daha hol xo îfade kên, daha hol şên rîya ra, daha hol ma bên xurt. Zaten yo armancê ma ê ya yanî. Ine seçimi, ine weçînayîşi ma bellî yo rey bigir se, ina rey ma dona sirasnayîş yanî. Hem Tirk ma sasnên, hem iz Tirk ma sasnên. Mecbur ey partî Tirkon veya da partîyê Kirdon bînon iz en azından zonik yanî yo Hak-Par esta, yo Gironeye esta, yanî yo partîya muhîm a, hem hêt nicel olarak, yanî hêt sayısal veya da pirrone yanî hem iz nitelik yanî ma von. Çünkü bingehê çi wazina, çi vona, çi nivona. Mi niva yanî ê ruej ma yo rîyer wazên bimeşt Kirdon, yo rîyer ma wazên bimeşt miletê, yanî înson Tirkîya, daha doğrusu daha rind ma bisas, daha rind ma fom bikir. Çünkü ma wazênê meseley xwu, meseley Kirdê, meseley miletê xwu pê sîyasî, pê polîtîka hal bikir yanî. Ma şîdet ra dûr yanî, ma şîdet niwazên. Ê ra en tek çare, en çaro hol, en çaro hol normal pê rîyerona, pê qalkerdişa, pê yo bîno gueştarê kerdişa, ina mesela ma gerek halik yanî, gerek hal bibir. Çünkü vera çon şun mesela kuna yo boğaz teng yanî, yo caw teng. Gerçekten ingey ina hal ma vaj ti bon welat ra, ti bon welat Kirdon ra, hêt Tirkon ra, înson en zîyed hamo bajaron top bû. Inkey sera 93 înson o bajaron do. Qezono o bajaron do. Sadece ay kırsalik ma von yanî, ce yanî ma vaj tabiat, ce dûr, sera hot înson mên yanî. Ê raz tonîn heywan qedîyay, bir qedîyaw, aw cuyeyîş qedîyaw, yanî romitiş qedîyaw, her çî qedîyaw. Ê ra en ma vaj yo wexto yo çî vejên, yo çî yen meydo, fiyat yi ben zîyed, fiyat yi zîyed olarak yen resen milet, milet nişkina bigir, nişkina bur, nişkina yi çî bikir yanî, pê pîzê xwu mirdik veyahut da pê geçim xwu bikir yanî. Ti zon? Ê ra her çî girêdayê yo bînon o. Yanî program ma topyekun yo program, yo paketa yanî. Sadece mesele Kirdî têna nîya. Aynı zamanda mesela ini welat id 25 milyon, şey, 15 milyon Alevî est yanî, ti zon? Hama tonên yanî gorê înonc xwu hama yo heq iz yin iz nidîyo. Yanî ma wazenê heq Alevîyon iz bîyer ca. Devlet gerek dîn, yanî bütün vatandaşo xwu ra eynî nizdî veya da eynî dûr bi yanî. Gerek müdahale dîn mekir gerek. Dîn înanç însono, ait însonon o, gorê xwu, pey xwu, gerek pey îmkonon xwu, ey înanç xwu bêr rîye ra yanî. Ama tonên Tirkîye ra her ne kadar bona ez seküler yo devlet a, laîk yo devlet a, ama resmen pey yo laiklîğ çin a, yo sosyalîst çin a, yo hukuk çin yanî. Tamamen devlet her çî guret bin tekelê xwu, bin bondurê xwu, her çî ya îşaret kena, ya çi vase aw ben, ya çi nivase niben. Yanî sadece mesele tamamen gorê xwu ayar kerda, gorê xwu çî kerda, dizayn kerda. Ey wetîye doğru dürüst yo gom eştiş yo çî çin yanî. Yanî ê ra problem, sorun misal inî welat, sorun inî welat zaf gird yanî, zaf girê yanî. Inî, wexto inî pîyer pîya tu guret çî xwu ya se, mecbur girêk meseley yo roja ro, yo roja lez, yo roja vêr girêk hal ib yanî. Wexto hal nibî se eş, dej, kul, çî yi daha ben zîyed yanî. Vera çon şin, înson daha mexdur bên, daha çî bên yanî. Belê. Xoca, îzin tu bibse, Alettin Oğuz Bey amo ma seken xêr amo, Ayhan Akın xoca amo ma ser ken, gironê don mesele Zazakî ser, çimo ser amo, Alî Kaya, vîyertib. Ahmet Adigüzel amo, xêr amo. Vana ke Ahmet za Ewropa do. Ma sîyer ken, xêr amo. Nazli ma sîyer kena, Nazli koma se, xêr amo, çimo ser. Belê, Xoca, Siracettin Xoca. Evet. Xarpiyet çond wekîl namzet yên weçîneyîş, bajar Xarpiyet? Yanî ponc tenî. Ponc tenî. Her partî gerek ponc tena wekîlon ramwejî. Wato yo tenî kêm wet ra se qebul niben yanî. O lîste de partî ca nîgna yanî ponc tenî. Evet. Yanî Haq Parîs ponc heb wekîl namzet xo est, sira verînî tî. Sira verînî ez a, hîr çer û maz maz hey lîstê ma de yanî. Peki, inî ambaz sima profîl yin çi eşken vaj, mesela çarey, piyes Xarpiyetî? Kemal Yıldız diye yo abê ma est yanî, ma pîler daha doğrusu, mi pîler yanî, Dersim ra yanî, Mazgirt ra. Belê. Ma, namê doyin Hülmana yanî, Mazgirt ra, Tunceli ra. Wiz Zazakî zon? Nîyê, Kurmanc yanî. Kurmanc, tamam, çimo se. Ya pê Vedat Gedikoğlu diye yo arkadaş est. Wiz yanî mezhep olarak Dersim ser o. Belê. Ama haw Depe ronişto. Namê doyin girêdeyê Depî ya. Belê. Zekî est, Zekî Sarı est. Zekî, Zekî Sarı çi, namzet? Namzet, he. Allah Allah. Ez a tu ra eşnawna. Nî namzet yanî. Wiz tu zon, haw Depe do, zaten Sarçon ra. Aynen, aynen. Yanî hakikaten semê Zekî kî ez a tu ra eşnawna, çünkü mi namê tu vîyertib ra, pê hesabê Zekî ez mas pê nehesîya. Yanî ez rê rê taqîb kena, mi nidî. Zekî o lîste do, yoz Hüseyin Adigüzel yanî. Wiz on Sarcon ra. Belê. Laj Mehmûd o yanî. Laj Mehmûd o. Şima pêrûn pîyar, genç yanî, biz aynı zamanda Depe ilçe serok ilçe başkanı ma o yanî. İlçe, yanî Serdar Depî yo. Serdar Depî yo. Serdar Depî yo. Evet, evet. Şima pêrûn pîyar bimbarek ib, maşallah, rind yo çî. Pekî, xoca, Xarpiyet id yo sere verîn mesela edê Hak Partî, ti çond rey, çond hezar rey bîk se weçîneyîş, vîjneyîş bên tamam? Yanî, gorê tahmîn ma, gorê nifisê Xarpiyet, yanî hemen hemen 35 hezar zêder, nizdê 40 hezar yo înson rey bigê se, yanî ancak ben wekîl veya niben yanî. Çünkü o oran hema ma nizon. Inkey çond înson Xarpiyete daw rey don, seçmen çond o, gorê seçmen inî çî bên, ayar bên yanî ya. Ama 35 hezar ra cêr niben yanî, mümkün nû yanî. Belê, belê, çünkü xoca, inî semed ez tu kena tamam, mesela Dêsim, welat Dêsim id nufusê xo 37 hezar a, o semed yo wekîl heq xo est. Tamam işte, mi zey va. Yanî hemen hemen 35 cuarêr gerek, 35 hezar cuarêr gerek bigîr. Yanî yo wekîl vec, awuz ma vajin ke Xarpiyet id nî wekîl, çer tenî wekîl xo ser est yanî. Belê. Namzet yanî daha doğrusu. Tabî nê rey pîyerûn ra bên vila yanî. Veyahut da gorê eyno ayar bên, çi qede bên se o teknîk ez hend nizona yanî. Kîrve û ercîyayî awukat Abdulkadir Sarı, hema sêr ken xêr amo, newe ame, sarı çimo ser ame. Abdulkadir, Abdulkadir Sarı, ez yine deston tu, pîl ma o, hotey serre. Selam û cir şawina, hurmet kina. Selam û hurmet kina. Pekî xoca, yanî gorê texmîn dêmaga Xarpêt id ponc heb wekîl se her yo 40, 45 hezar rey bîk se yen weçîneyîş. Eger ki Hak Parîs 45 hezar rey bîgir se, pêr û pîya coğrafya Xarpêt id, cenab tu, yo wekîl vecina yanî. Yo wekîl vecena, o wekîl iz cenab tu yo, înşallah iz ti vijyên. Ez xwu, yanî ma miletê xwu ra bawer kên, yanî ma vonik, inî heton ke şima, yanî inî ma vaj pironê, zêdonê, inî zaf propagandê yin ben, zaf hamê sirasneyîş, şima rey dey ci, şima heton ke şewitê ja, ama meselê şima çareser nikêr, hal nikêr yanî. Ê ra tepîya binêna daha dikkatli hareket bikên. Rastgele sürekli eyno dima meşwerên. Eynonik heta inkey ma vaj, mesele şima nisasnay, şima nidî, vat, veyahut da nivat şima est yanî. Eynon ra hem xwu dûr kên, xwu newe kên yanî. Gorê menfaat xwu hereket bikên. Inkey yo çîyo wexto menfaat şima tê est se destek bidên, wexto çin se mêdên yanî. Ma enê von. Eger, çünkü inî partî xwu ra von ma hê kuên seçim, ma newe, inî partî newe nî yanî, pîyer kon yanî. Ma vaj, inkey AK Partî 21 serra ha ni welat îdare kena yanî. Heta inkey zaten çi kerse, çi nikerse, bu ilî ha binate do. O inan, ina heliz, durum amo çi noqta, o çi merhala de, onca binate do. Yanî millet ini gore wa çimon xwu akir. Yanî sadece mesele pironî nîya. Zêd rey guretiş nû. Aynı zamanda girê ciddiyet iz muhîm ini gurer yanî. Ina mesele çond ciddî, çond ciddî nî, çond wazên ina millet ir xizmet bikir, ew gore wa bon tira. Yanî wa gorê vîneyîş xwu, gorê cuyeyîş xwu, gorê zoneyê xwu, wa xwu ew gore eyar bikir yanî. Ma ey ra ma vonê, ma îdia kên, ma von ma hem, ma newê yanî. Ma wazenê ma çî bibediln yanî, ma hanî kurmanc von guhertin yanî. Yanî hin her çî, yo tek çî sê vêr nişin rîya ra. Pey nîno hin çareser niben. Sadece her ponc serron ma xapînên, ma depoy rey olarak vînên, rey ma ma ra gên, şên kuên eja, o ponc ser ma nîyên yin vîr, ma xwu vîra kên, mesela ma xwu vîra kên, ama ponc ser wexto amey se hona ponc ser cuwa pey, hema ma yên vîr, hema hona yên ma ra rey wazên, von ma newê rey bidê ma, ma da o çî kên. Ya birader, zaten 21 serra tey îqtîdar de, heta inkey ti eşkey çi kerd se, çi bû se zaten tu kerd, ê ra tîpê hin zaten tu, tu çinik de bidna millet yanî. No. Tabii, tabii. 21 serra. Torê tu bû veng yanî. Xoca, 21 serro va, îşte torê xo sazgeron pîyer kerd veng, qul bû, pêrûz en, yanî, evet. Aynen, torê qul bû yanî ya. Mesela, mesele kekû tu zonê, no? Belê, belê. Yanî, era mi va. Terapiya kînger şînên, ondan sonra wey kînger şînna dona birê xwu, bira erzen torê xwu, şon, wey vana, vana bira, vana ma an kînger şîna, ma çî kerê bî, vana kînger ma haw şa, tu zon. Onyen tore kînger şin. Vana tu ne kînger, demek tu pîyer werd mi, çi çîna se da tu se tu guret werd, hayemon, hayemon von. Wellay mi niwerd von. Zaten ehan kînger esinî wina. Ona vana bîya ez pîzê tu qelşinna, ez ê onina tira pîzê tu de ez şin mîdê tu de yanî. Qelşinna çîk tey çin, onina cewabê onina torî ra bin torî qul kerdo yanî. Kînger pîyer uca ra rişew ginaw er yanî. Belê. O çax dona xwu bermina vana, îşte, ya Rebî vana ti mi yo teyrek, ez her wisar bigir ez vaj kekû, kekû, kekû. Yê mesele ma zî eynî mesele ye yanî. Aynen. Xoca erce, eke ez xwazena xoca tamam bike, heqeten mesela ma vac, Têbet Sarcon, Depi, Xarpiyet, cuwa ver rey dên Septîoğlu nî ey dên eynon. Temiz pê paştên vinetên, ama ma ez na rêz wa Sarconij, Xarpiyetij biwazir ki yo dewa, yo şaristan, yo şarebera sê Sarcon namu denga. O xoca û ercîye û wend, xizmet kerd, mehlemê kerda. Zon şima, kultur şima, coğrafya şima azadî wazen. Paşt bidin ci. Wa şuer meclîse temsîl kultur şima, zon şima, coğrafya şima zî bikir. Têna ti dî wekîl ja vijîyen, xoca şên çi? Şên Ankara, hin Îstanbul û Ankara binate şên yên, seçim ra seçim yên welat. Millet xo vîra kên yanî. Welat xo vîra kên. Xoca yo, xoca sade o. Çond serro nuk mesela serkalê, serdarê Xarpêt ken, edê Hakpar. Ke mutavazî sê normal însono ma o. Şen ke her kes nişa ru wurzen we. Yo cuyeyîş yo, yo ma vac ki yo aylixê xo esta se, yo maaşê xo esta, edê emekdarê pê ey ya o cuyen. Şima ra yo teno. Şima ra yo teno, o azadîyê zon şima, kultur şima wazen. Şima gerek paşt bicî. Mesela ez xo ine niyet ra ez eşkera vacir, kom mahpus o wekelat yê Xarpêt ben, Çolîg ben, Sîwerek id ben, Dêrsim id ben, awo ki têbet ma vac Zaza, ez xwu zerrê mi, aqil ma û cê yekî vêjir, çünkü zon Zazakî helîyo monî zonon pîrûnit. Ama Sîracedîn Xoca ina coğrafya de him Zaza û him welatperwer yo însan. Ez nonîya partîyî ra, mesela, hanî ez fikir, mesela, belkî cê partîyî ya program partîyî cîya bifikir. Aslında cîya nifikirîna, ama ez ya partî nîya mîsal. Ama ez wazena însan may oneyîn şuêr parlamento de renga reng bide, him partîyê xwu temsîl bikir, him miletê xwu temsîl bikir. Aw semed mi ra verî sinî eşnawit Hak-Par kota weçîneyîş. Eşkera ez vacir, name ceribneyîş, biceribnên, ona însano pakon temîzon bişawên, bixeftîn cir. Îmkanînê madî çin, erebeyîn çin a, neşkên televîzyon, radyo yînî roportaj nikên. Yanî eger kî ez nes eşkera vacir, mesela ez wazena bütün namzeyan ey kî xwu ra von ma Kirdî, ma Zazay, ma azadîyê zon xwu wazê, pîrûn ez wazena roportaj bikir. Ama ez vînena mesela ma vaj kî tey partî heq nikê çinê ra, nîyê kî ey însan namzed heq nikê. Însan pak temîz, tonîyên medyayîn esta. Hene medya mesela ma vaj hereket Kirdon hêt HDP medyayîn esta. Hem basın, görsel hem ma vaj yazılım, nuştiş. Evet, evet. Medya xwu esta. O hem Cumhur İttifakı zaten medya Türkiye nika yin dest a. Millet İttifakı medya CHP esta, ede İYİ Parti esta, ede welhasil medya yin iz esta. Aw semed iz ey medya yin çin a, ez heto mi dest ra bêr, wext mi bi mesela yo namzeto xweser, şar Sîverek, honc anuk xweser yanî yo namzetê ken, semêd Sîwerek ra mesela mi torîst program kena. Bo mesela belkî cuyeyîş min o yî sey bîn nû, partî bîle belî nîya ama însan ma o diye medya yêz nimojna ra ez wazena ardimcî. Samîmî gerek. Ma site samîmî ma çi wazê. Şima gerçekten, şima raşt, eger ki têna sloganon, têna Facebook xwu, têna hesab xwu medya, medya xwu yanî. Eger şima têna ene medya di çekoni von ma azadîyê welat, von ma federasyon, von nizan ma çi çi wazêno, cê xwu nişên rue, wext seçim ame, şima şên kuen îtîfaqon bînon ray don ci se, wele qisur meone, şima xwu rê xwu xapînê. Ey ra zî milet. Zaten xwura ma ê nikên yanî, ma ê zon yanî. Hoca, ez, qalê mi cenab tu ser nî, heqeten, însan wayir dawa zaten xwu niken. Ama mesela ez vacir kî Sarcon id, Milli Selamet ra bî hetonê inke ey partî, hetonê AKP, xey CHP pîyer iz amê weçîneyîş, yanî pîyer iz amê vîjneyîş. CHP belkî kalkon ma sey Şêx Seîd, Seyîd Reza, yine gune yin zêr, zaf zaf zêr. Yin gereka lo bin lingon Zazon û Kirdonan kî xwu ef bikir. Ew roj înşallah yina, ew semed Sarconcon rey nidê inî partîyon. Ama Sarconcon ferq niken. Çi Milli Selamet bina, çi ina bena, çi e bena, pîyer iz aslında anlayışın yo, semê azadîyê welat ma ya, kultur ma û zon ma ya. Yo tene pê ini kitabo milet ma cir rêz gîna, hurmet gîna, ponc wext nimaj kena, yo tene pê ê yê yen, ew semed yen reyon ma geno şen. Re re semê weçînîş ame Sarcon, ez şîn kîyon Sarconcon, may ma pî ma, ê ma pîrûn. Vatê no lêro lêro bo tira ini xwu ra nû nimaj ken, cinîyê yî guretîya, dînayet ma en kên qariş ci niben. CHP ma ra vatê sarê xwu qwet kên, şab xwu pirê gên, qijo ma kiştên, kalîk ma kişt, mezêlîn belî nî, haqlî pîyer iz. Ama mi zî ona vatê, mi vatê dayo, bayo, deza, kîrva, inê ez bizonê, ma Milli Selamet û AKP ver misilmon. Yin nîyên sêr soy ona pencerê ma rê nidon teq teq wirz wext nimaj û nimaj bikir, yin nivon. Yi ma nimusnenê dîn û dînyayet. Ma yin musnê. Şima qes dîn xwu, dînyayet xwu kên qirbon reyon. Zon şima est. Humay sifti şima ra von zon xwu qal bikên, rengê xwu bisirasnê, xwu bisirasnê sifti. Bidên xwu reyê xwu. Ew semed reyê xwu bidên xwu, reyê xwu bidên Sîracedîn Xocayê. Heqeten ez kî Sîracedîn Xoca Sarconij û kîrweyê min o diye nivona. Esla. Mesela ez meseleyê Kirdî û Zazakî cîya fikirîna. Ama itya ma e mesele nêke êr wi namzed lazim a kî eger ti samîmî meseleyê Zazon û Kirdon cîya biz pîya girêdeyî ya. Eger ti samîmî bise, ey ti dî von ma Zazacîtîye kenî ya. Ez êno nirvona. Eger ti samîmî durist se, ini welat id, ini mileta înkar bîya, laz iz dahîl, ini sîstem kerd. Sefte veranî sîstem vatê tu çû. Eyk veranî sîstem anî kar û xebat ken, ti çond duês înê, çond duşmenî înê. Eger ti duês înê se, xur honc kimlîgê xo vajin ez Sarconij a, yanî ti Yexij nîse Yexij nî bira. Yanî ti Kird nîse Kird nî, wa ti Zaza. Tamam. O wext heqeten kom heq tu guret resmî, kerd bin lingon, kerd bin pey, dosnaw, tu fatisnaw, kalîk tu, pîrîk tu mezêlîn belî nî, ti neşkên quçê mezeron kalîk xu ser zon xu yo çekû binusir. Sifte eyno ra hesab persir. Ew semed, belê, ew semed, heqeten gereka yo bine wijdon, yanî el wijdon. Yo milet, yo partî semed yo mileta federasyon wazena, e milet e partî nisirasnena, rey ci nidona. E endam aze e partî cir nixeftîye. Heqeten ez kuna xu ver mesela, wext rexne nû, wext eleştirî nû, a mesela partî şima dist tey înson wext seçim belediye Sarcon id, ti onîyen, sirf ehbab, çawiş, aqirbe yo diye şê rey xu bedilneyn yanî, rey xu deyn ciya ciya. Ti onîyen înson êdî program nî yanî, mesela ez HDP riz vac. Yanî înson û partî program yin neecibnen, sirf eşîrê yin yanî baxir yin zê diye key namzet pê ma weçînîş. Ê ona qede pê milet çi qede xapînîş. Yo merdim, ege şima demokrat, şima azadî wase, yo merdim o partî programî şima temsîl ken, bi vateyê xo, bi cuyeyê xo, ey merdim weçînê. Ey xeyr a, yanî bira ti, yo perra von ez netewperest a, per bîn ra wext weçîneyîş yen ti bên baxirperest. Ew xir çira bû, çira ew xir bû? Nebe. Gerek gerçekten înson gerek netewperest bi yanî. Yanî mesela ecada, mesela ke düşünce olarak elbette düşünce insanın farklı, o mühim nû yanî. Ama belirli nokton ma eşkên pîya hareket bik, ma eşkên pîya şirriya ra, ma eşkên pîya mil xu bidiyo bîno, yanî qoyl xu bidiyo bîno, ma pîya şirriya ra. Yanî yeter ki wa ki dürüst bi, ki sağlam bi, wa ki ciddi bi yanî, belli konuyon yanî, belli çiyon yanî. Ama maalesef yanî ma vaj ti zon, ey masasine, ey însonu zon, heton ke ma nî semê yo koltuk, nî semê mewkî, nî semê yo cey bêrz, ma nî guron nikot yanî. Gerçekten wexto ez kota nê gurî 23 serrî bîya yanî, 22 serrî bîya. E serra nat inkey emser îtîbarîle gorê resmîyet ez kota hotey yo. Ma hema ê honc ey mîyonî gurî de, ma ê mîyon tekoşîn de, ma ê inî gurî dewam kên yanî. Ma biwaştên se belli, ma eşkên bî belli yo ca. Yanî zaman zaman partîyon teklîf ma ard, ya bîyerê ma şima kên milletvekilî, ma şima kên başkan şaredar, belediye yanî qey şima ra xu xerc kên çîmî. Ama yê ma, meseley ma, meseley program, bawerî ya yanî, yo meseley înanc a, yo meseley yo millet a yanî. Eğer ina mesela ehend erco nîya yanî, ehend erco nîna retiş yanî. Elbette ma gerek yo bînon ra hes bik, ma gerek yo bînon ra hurmet bikir, ma gerek yo bînon, cê yo bînon bizon, ma gerek mil bidi yo bînon, ma quwet bidi yo bînon. O qede ma ancak çareser bên, ma şên serî yanî, ma serraşt bên yanî. Nîyo, nîyo, cê xu ma vindên, ma qal kên yanî. Başka yo çî tera nêvecên, nêben, ew nêben yanî. Eğer yanî înson tabii ki zerrê sürece, zerrê zamanı tonîn bedlên yanî. Însonu cuwa ver zaf ona ma vaj adirî zaf ona xeftîyen çî kerdin, tonîn hamîşî gineyê ta ew peynîr yanî. Veyahut da semê yo koltuk, semê yo menfaat, semê yo çıkar, hurret yanî. Şî bî çuyê koltuk yona tenî yanî. Veyahut da bî bueçê yona tenî yanî. Ma nê niwazên. Yanî polîtîkayê ma ina nîya. Yanî per bîn ra ma wazên sîyaset id ma newî yo defter akir, yo pel akir yanî. Mesela inkê to onîyen sîyaset Tirkîya ra veya sîyaset Tirkon ra tamamen duşmendê ser nîye yapirî. Tamamen yo bînon kifir kên, yo bînon tamamen heqaret kên, yo bînon ma va çî kên. Ini sîyaset nû yanî, sîyaset ini qede nû. Era millet iz kerda sey xu yanî. Înson iz kerd sey xu. Hanî yo qal ez von ser çi qedo se, bin iz ew gorî yo şekil gen, ew gorî yo biçim gen, ben sey yin yanî. Ma ini qede yo sîyaset niwazên, ma wazenê ki yo sîyaset raşt, yo sîyaset hol, yo sîyaset rind ma wenir yanî. Gerçekten çi ben wa bib. Ma mecbur nî îlla yo înson ra ma hes bikir yanî. Ama Ti yo înson ra hes nikên, feqet ti mecbur yir hurmet kên yanî. Ti yî înson girê bizon, ti xo çi qede zon se, ti girê yiz o qede bizon yanî. Heq huquq yiz ti girê yanî düşmüşî, ti girê biyar zon, ti girê biyar program yanî, biyar gündem yanî, ti zon. Ama fakat maalesef Türkiye siyaset tamamen bu çamur, bu leymin, yanî ti onên, sanki mesela tenke on, nehel onên partiyon ra yo, re pazar milletvekili yok biri açıkça yani. Ça pere se, ça ma vaj zengîne este se, ça çıkar yin ese, ti onên xo aw heta oncên şên eja, ama ço raşt dima nişin. Ço raşt nivînen yanî, niwazen raşt vînir yanî. Eni sürekli zerar ma ron, zerar toplumu ron, zerar millet ron, ma ron, ma pîrûnî ron yanî. Mesele ye. Belê. Aynen o qede xoca erce sek tu niva, yanî ti gencê xo ra ti şî Ewropa zî îhtîyacı yanî eger mesele azadî ra nêbî seke, sobna ca. Mesela ez xo Almanya, ti zon ez hima qij bîya, hima tafal bîya, hima rî mi nam ez şî bîya ca. Ez yo dîrê ser xeftîya memleket ma, zaf madî olarak rese, çond serre rese yo ca. Heta ez mesela yo bajar se Hamburg mi însanû bêrên gure, eger ki mesela mesele azadî ser nêbse, şexsî bin belkî mi ke ca da 20 heb însan cir gure, bêrên gure ardî. Mutlaka, mutlaka. Aynen, ama êr ma ez qey ma amê Münih qey ez zona, yanî, mesela ma hona ame kir boş ver, gerek belê, belê. Tabii. Xoca, yanî Xarpêt, Sîracetîn Xoca, eger ki bîyer weçîneyîş, 45, 46, 47 çî wise matematîk hesabî yê, ehen yo rey lazim. Aslında ehen yo rey sirf Yexo, Sarcono, Depi bidirse vijye. Ama yo deqe bifikirî. Têne yo deqe bifikirî. Vacên ki, sibay Reîsî Cumhur Kemal Kılıçdaroğlu cuyeyîş mi çi bedilîyen? Reîsî Cumhur Recep Tayyip Erdoğanî cuyeyîş mi, aîlê mi, kê mi çi bedilîyen? Nîyoz ki parlamento seçim, weçîneyîş parlamento de namzed ma vaj ki edê HDP Xarpêt weçîn cuyeyîş Xarpêt Depe çi bedilîyen? Edê MHP, edê İYİ Parti, edê welhasil ê partîyon bînon weçîn şuer ew parlamento, o parlamento çi bedilîyen? O Sîracetîn Xoca bîyer weçîneyîş çi bedilîyen? Ez xo cewab mi ino, edî mi. Ey bîn çi pîyer bîyer weçîneyîşê parlamento çi nibedilîyen. A welatê komo guerê hanî çî xo, eşka tê çi belkî bibedilnirse, hanî semê menfaat xo, edê diyar dûmarê xo madî. Belkî tê çîyon bedilnir, ama sobna valîzê xo, balişnê xo, werxon xo stor xo nibên. Hin von lazim nû, çunkî hin bên zengîn, mayîşê wekîlê zî. Don ra şên Anqere û hin ija vindên, hona weçîneyîş bîyerse eger namzet bise hona încê şimaya. Ama Sîracetîn Xoca şuerse, şuer ija, ew parlamento, inê rind bizonên ki Sîracetîn Xoca en azından azadî û demokrasîyê ino welatî federal yo sîstem fikir xo nîşon ken, ew parlamento yo bedilîyîş yen meydon. Yanî belkî Sarconî çî mebedilî, belkî Depe çî mebedilî, sifte ona qide dîrekt yo vîneyîş ti mevîn. Ama ti ew parlamento vînên ki Haq-Par yo namzet yê amo weçîneyîş, şu ija vijyew kursi, meselê kurdon, kirdon, zon zazon, welhasil şima çinî von, o qide vajên, qebul kên vajên. Pê zon may xu ya zî, pê zon tirkî ya zî, re re on zon, tiz vînê ki ew parlamento yona reng ame ci. Yo reng amo, ê. Sinîg mesela ma vaj, hep geleneyî watono wekîl şawit Leyla Zana zon may xu ra son wen, o yo reng daja, her kes kursê mirsê de tiya, maseyê şikit, falan, sarê xu şikit, da tiya monir. Bêka ehend yo waxt aw xu de nû, ama mutlaqa waton Sîracedîn Sarî Xoca şuer ew parlamento kurset, waton qal bikirse, ti onîyên ini namzet, ini wekîl, ku tu weçîno şu ija, haw semê dêr tu yo, ameyîş tu yo, tarîx tu çon vaton on sêr zon. Ine yo bedileyîş parlamento di yen. Bêrên wa parlamento tey çî bedilî. Bêrên wa parlamento tey reng bîniz ca bigir. Bêrên wa xêj AKP, xêj Yeşil Sol, xêj MHP, hetonî şon ona muruz, MHP û çi Büyük Birlik Partisi ê bîn, sek xocê va lengon çinê yo bînon, yo bînon heqeret kên. O hona şên pîya nişên ro pîya non awk wên, milet xapînên, yo bînon heqeret kên yên vîneyîş ma ra. Ama şên pîya nişên ro cari şimên, çay awk şimên, duestonê kên. Bêrên o xwu de yo dirrîtîyê nîyê, bêrên yorî bên, ama demokrat bên, ama vajên kî, wellahî, reîsî cumhurê xwu rey xwu ma don falan kes, pîyemon kes, ez şima ço yönlendirmiş nêkena. Ama vajên wekaletî de yo teno ku zon mi, zagun mi, tarîx mi temsîl bikir. Yo teno ku rey rey vaj Şêx Seîd, rey rey vaj Seyîd Reza. Yo teno rey rey vaj Kurmancî, Kurdî, rey rey vaj Zazakî, vaj ez rey bid ey. Ew ki tim vajir nizona Fatîh ma, ew tim vajir nizona Kemal ma, ey tim vajir nizona çinê ma, ma hin bî mi. Ya hin bes, hin bes. Hanî ti yo qalê ma Zazan esta, hin bes. Hin bes. Evet. Vajên hin bes, te însonon xwu ona değerliyon. Bu hona Siraceddîn Xoce ona zon şima rin qise kên reyna nesla newî ra, Z quşaxî ra hin çinî, şima nivînên ya. Yanî Z quşaxî ra şima yo Sarconij, nîyo yo Depîj, nîyo Xarpîj, biçew parlamento Tirkîye, yê federasyon nî bağımsızî qal bikir sen zon tu ra neşên qal bik ya. Ini yo firset. Ini firset merimnê. Ha, xoca, derd kul, ini macir cîron zî ini yo. Wextano ma ra rey cuwa ver ma mesele hereket Kurdan sonra partî tey ambazê ma ra toplantîyê xo ra fetinên. Wextano ma pê hesê Zazakî gorê ma, yanî tabî kî gorê îlimzanon gorê ma xo ser mustakîl yo zon ma binê waşt base. Çunkî heqeten tiz qebul kên ki medya Kurdon hem başûr welatit, hem rojayê welatit û hem Ewropa de xeylek ver şiya, görsel medya, yanî TV, Evet, evet. Basın yayın. Ama Zazay tê sê ma vaj üvey evlat. Sinî Kird Tirkîye de üvey evlat înkar bên kerdiş. Sirf Zaza vona Zaza diye înkar kên. Ege mondê zî kên destirma xur. Ez binê cihan watono fikrîye heta partî ni ca guret, tey ambazon kî waton mi vatê ma Kird, yin mi toplantîyon xo ra fetilnên, vatên ti macîr tanîk xo xapînên, ey ambazê mi ra vîjê mi engellemiş kerd. Ey ra tey anik mi dizdê, tey zanik mi eşkera ser kên, ez ço ra şiktî nîya. Ama raştê zî çî ki vacir. Etya binê çî vaj. Yanî inî mesele epey derg yanî. Daha doğrusu Aynen, aynen. Ona rib ri biyer piyete qal bik, sohbet bikir ki yanî belli olarak inî meselon ser gengeşê bikir ki yo bîno îqna bikir, çî bikir, emin bikir. Tabî ni yo program, ni program her çî ki neşken vaj yanî ki gerçekten inkey mi niva, inî lehçê Kirdon ra Zazakî daha ziyade talike da. Belê. Inê ma zî vînên. Zaten inê tek kuruluş dinya est yanî. Ez bîle vonên ke ez rê dinya de 7000 zonek hamayî qal bên, yên qalkerdiş yanî. Nî zonon ra yo teniz yo zon Kirdê yo. Tabî zon Kirdê ra lehçê yin en zîyê Zazakî ha tehlike de yanî. Tonîyên Zazakî vera çon şina, her ço înson qal nikên, xo vîra kên. Daha doğrusu vera ey hey qal kên sayîn hêjmar yin yanî ma vaj sayîn aw ben kêm. Era zaten zerê partî de wato ma hela qal kên, çî kên, meclîsî kesinlikle inkey bek cuwa veriz mi tu ra va. Yanî zaten partîyê ma de inkey hîrî zon, hîrî zono ma ca don ci, Tirkî, Kurmoncî, Zazakî yanî. Bicî. Zaten aw veçîneyîş ma yê verîn id yanî, bilhassa veçîneyîş ma yê beledîya, ma yo kitapçix iz vetib Zazakî yanî. Lehçê Zazakî ser ma kitapçix va, o kitapçix hema zaw mi do, aw partî do yanî. Rê rê ez onina yanî, onina tira. Na rez ma aw qidi qerar guret, bi niva yanî hem zaman kirmen, daha doğrusu ma gerek tey çî binêna lez bikerdên, hem semê maddiyat ma kêm diye, û ma zon ke yo ma vaj beyanname vet, yanî seçim bildirgesi. O bildirge Kurmancî û Tirkî ca daw ci. Yanî Zazakî zî ma waştên yê ca bicî yo, o qidi yo kîsê yo kitapçix on vejir çî bikir. Ama mi niva, ew niyetîno xirab ra nîyîz. Yanî zaman kêm kir diye, emin diye, ma zî xwu lez kerd, madiyat ma zî kêm diye, nibi. Zaten xwura ma sürekli ca don Zazakî. Ma vajin ke sibay meseleyê ma tiya çareser bî. Ma federasyonê ney kurîye. Gerçekten Kirdon, inî bajarêk hey tê ser cuyên, xo îdare kerd. Ew çax ey navçeyêk, yanî ma vaj ey bajarêk, ey şaristanêk Zazayê tê hey pirûnê yin atê. Mesela kî ey bajaron ra yo tene bajar Xarpêt o. Aslında tiya yo bajar Zazon o yanî. Aynen. Kirmanc tayn yanî. Cuwa pê bêrk amê, nat weta tever ra amê, kot de çî bi ama cuwa ver gerçekten yanî Xarpêt yo bajar Zazon o yanî. Yo bajar çî bi yanî. Tizon? Belê. Yanî elbette inî lehço ma girê pîyer sêcî bigir, ma girê pîyer eynî mesafe yin ra nizdî bir, ma gerek yin, semê yin perwerde girê bi, pê zon Zazakî ma va sadece qalkerdiş istênan, eğitim girê bi, gerek radyo bi, gerek televîzyon bi, gerek neşriyat bi, gerek kitap bi, gerek basın bi, medya gerek yin ra qal bikir. Mesela enke her ne kadar na TRT Kurdî gorê ma zaf programê hol nîz diye ama en azından xeberon de, tey yayınon xwu de ca dona Zazakî yanî. Zaf yo çî muhîm, zaf yo goma hol a yanî. Hem Kurmancî hem Zazakî, hatta ni pêra Soranî zî bile ca da ci yanî. Ey Kird ma, ey ma vajin ke Başûr de yi Soranî qal kên, Îranê de Soranî qal kên. Ca da ci yanî. Zaf hol yo çîz, hol yo goma. Yanî en azından belli oran wado yo însonu buwaz. Yanî binê xeyretî tê bi çî bibirse en azından ey lehçê xwu, ey zon xwu musen yanî, eşken bimus yanî. Inkey alfabe Kirdî to ci yo a. Alfabe Zazakî ve Kurmancî yê Soranî ayrı ayrı nîya yanî. Tu zonê tiya zaten xwura ma Latin alfabesi don xwu desta. Yanî ni parçeyê Türkiye. Dolayısıyla hem Zazakî hem Kurmancî zaten Latin, pê Latin alfabesi ya o şin rîya ra yanî. Zaten gramatik olarak aynı yanî. Yo feqîn, yo çîyîn çin a. Çünkü zon Kirdî yo pîyer pîya Hint Avrupa grubî do yanî. Mesela ma vaj ine sey dewleton, zon dewleton Avrupa, sey Almanya, sey Fransa, sey İngiltere, ondan sonra inî zon birey zono ma yê. Ine per bîn ra ma vaj zon Belucîyon, zon Farson, hatta inî inkey Afganîstan id ey çî amê îqtîdar yanî, amê Afgan. Peştunce, yanî Peştunce, Pakistanê tey zon, inî pîyer akraba zon yanî, tu zon? Tabii, tabii. Ama Tirkî tamamen ma, goreyê ma xerîb yo zon a yanî. Tamamen Kafkasya, yê Orta Asya ya. Pê yo akrabatê ma û yay pîyer nivînen yanî, çî nivên. Era inî zon pîyer gramatik olarak, alfabetik olarak yo bînon ra nizdî bireycî yê yanî. Yanî tamamen kelime hazinesi yin, qalkerdiş yin, vestiş yin, çî yin, cumle yin hemen hemen seycî yê yanî. Mesela yo Almanca cumle bigir, ti yo Kirdî yo cumle veya Zazakî yo cumle pirênir, tonên seycî yê yanî. Yo ferq binate çin yanî. Ew gorey gramatik yanî. Xoca, ena mesela sek tu va binê dûr a, binê xwerî yo mesele ya, ve yo mesele zon sinasnewnon a. Ma ey, sadece mi waşt dîqet bî, mesela yo cenab sey tu şuer meclîs, eni zon waton uca qal bikir, eni zî cuyeyîş yo. Wa ê zon ma serbest bîn, wa zon ma ê serbest bîn, wa mektebî bibîn, eni welat id, ez xo yanî, merim samîmî gerek o qede. Wa serbest bîn, wa hanî anayasal güvence eğitim hakkı bibîn se, wa ga Tirk bivacî şima lehçê ma yê. Ma qebul wa, bicî. Aynen, aynen. Wa azad bîn, wa ga nameyê lehçe bîn. Ama gereka ma inî pîya qal bikir. Mesela roşnabêr ma pîya qal kenî, guno hal kên. Hocam, ama tey çî est, herhalde binê zaf eşkere. Mesele ma nîya, ama tonên bütün partîyon Kirdon ra resmî partî sayfayê yin id Tirkî yo Kirdî esta, ama ca nidon Zazakî kî tu xwu va, Zazakî ha helîna şina û UNESCO zî va. Eke ma etya noqta, ma etya noqta bicê, ma ene mesela etya derg nikên, programa armanc xwu ra wa mevêj, nî tu zon şinasneyê, nî ez zon şinasneyê, ama ena yo raştî esta, yo cînek Eka Yexij do kiştê ma, cîranê ma Yexija Kurmanc, ma mi bêr pîya yo bîno fom nikên, ehen nuqta. Xoca Rêzan Rêzdar o ma sêr ken, xêr amo çimon ser. Xoca mino ercayê Sidiq Kaya o ma sêr ken, çimon ser amo. Xoca ercayê etya mehela bîn, kom dî, ha. Zekî Aydin o ma sêr ken, barqa Almanî ra ma sêr ken, Zekî ti xêr amê. Îsmaîl Çiqar o ma sêr ken, çimon ser amê. Mahmud Edîtor o ma sêr ken, von Siracedîn Xoca ti zaf kot mi vîr. Mahmud Edîtor kom ca ra nizona, demak tu sirasneno ma sêr ken, çimon ser. Soyadê çi ya? Edîtor. Edîtor. Wellahî namê mi vîr wa, qusur mi monciz, yî rê zaf selam kena, hurmet xo şawena. Wellahî von Xoca ti zaf kot mi vîr, demaga ti kot vîr se şima pîya, pîyon Zazon şikit, pîyon şima do kerra ser şikit demaga. Ma epey yo bînon ra dûr mendîk, ma yo bînon nidîk, herhalde mi nivet yanî, wa qusur mi moncî yanî, zon. Wele Mehmet Başhan Diyarbekir ra ma sêr ken, ti xêr amê. Mehmet Ataş, hon Zaza Der Diyarbekir, Zaza Der Başkanı ma sêr ken, ti xêr amê Mehmet Ataş. Îbrahîm Doğan, şaîr û ercayî şar Varto, kitabî şîr Zazakî ser est. Berxudar, ti xêr amê şaîr û ercayî, înşallah mecal bi ma ti nizdî ra gên program mar binî şîron zon dadî ma mar biwonir. Xoca ercayî, eke ma saet 9:10 program kerd, saet eke 10 nîyema, bi çond saet, bi 1 saet û nîyem. Ez ini program siftîn tortuya mi kerd, ez yona ruej îzin bigir se, ez inês eşkera vac, yo ruej îzin guretiş mi, ino omnon id, en kêm 1000 xatê ini welata. Ama ez wazena welat mi yo çî bib, ez dûra, ez ca bîn, em mi Siracedîn Xoca ray xu dên. Partî nîyebez mi ray xu dên ci. Çunkî Siracedîn Xoca pak yo xoca w, Zaza yo xoca w, û welat ma ra yo xoca w, û hetonê ke pê ked û rencê xu ya cuyo yo xoca w, kedkar, haw hêt kedkarî ra yo xoca w. Ha. Haw hêt ked, yanî welat ma deselatdar nû. Ew xwe sade yo welatperwer însan, ew semed gereka her însan partîyê xwu mon ci ra ray bidir. Siracedîn Xoca û mi ya ra nuştê xwu vat, ez pîrûn depicîyon, xarpîyetcon û sarconcon. Esla ferq nêken, ena ray Siracedîn Xoca. Meşûne rayan xwu boşuna medin, ena îllahîm partî mi ra nivcîna, kardeşim, partî tu nivcîna. Eke şima pîyer pîya bidir, Siracedîn Xoca şima vejîn. En kêm o welat ma, o welato xas ra yo însano xas bişawin meclîs, wa ija heq şima farklı yo partî, sê farklı yo partî wa bipo. Înşallah eger qismet ib, ez bêşki mecal bigir se, mi nizonen Zekî Yunus program, yanî heqeten ti mi ra mepersê, ti mi vatê se, mi nizonen yiz namzet. Yeni yiz namzet, evet. Ma eşkên sê grûb iz pîya yo program bikir. Ma eşkên yin ra ayrî bikir, eger yi biwase. Bêr mi pencerê mi yini ra kerdo. Enke ra ez newi ra zon, dubare kena. Çi însono ki zon dadî mi pawen, wi Swêrek ra ben, wi Diyarbekir ra ben, wi Mûş ra ben, wi Dêrsim ra ben. Eger ki vaj ya macir cîron, ti zaf gironê don zon may xwu de, ma zon may xwu rind qal kên, ma şina meclîs, ma reng done meclîs, ti qey ma nivînên, ez vana ez şima vînina. Ama basın şima û çî şima zîyed, sifte o sememe sifte ra şima nînûne, ez şima pîrûna teqîb, ez şima pîrûna teqîb kina. Ez ona şima kom, hanî von çi, çê kom cê, o semed zî, heqeten, eger ki o qidi yo hac bibirse, ez şima ra kerdîya. Xoca Ercîye, Orhan Kaya Zapeyij amo xwu nuştoxwan, sêr tarîx, Orhan esasında gerçekten zaf değerli yo umaz yani, yo zoneyo yani. Raşt a. Yazıyor, içimiz takip kena yani. Orhan Xoca xeyr amo, xwu sêr tarîx xeylona, tarîx mesele Şêx Saîda yina binê zaf ardoxî xwu est nusen, weş û war o, oz xeyr amo. Xoca, eger ma biyar pîyeser, evet, ene program ma, ti, persê mi ene ya, ti rojî bêr weçîneyîş, ti ti şuêr Anqere, mutlaqa xem û xeyal tu tê çî est, ama çîyo ki sifte şuêre meclis id bikir çi yo? Wellahî, yanî elbette, yanî veçînayîş veyahut da seçilmiş bîyayîş, şuêr meclis şîyayîş muhîm yo çî yanî. Ama tabî ma partî olarak mi niva, yanî 20 serr yo partîya, epey partîyon verênon ra yo tecrubeyê ma est. Yanî ma belkî ina hal dîrekt yanî neşkina vajik îlla ma qezenç kên yanî. Veyahut da îlla en rey dîyên ma, en çî bên yanî. Çünkü ew ina hal hema gorê ma gureto yanî. Ti zon. Elbette ma yo rîyerna, ma yo rîyeşna, ma wazenî yanî inî sîstem id, inî sîstem heqsiz id veyahut inî sîstem zalim id, ma yo qul akir yanî. Ma yo qul akir, wa ja ra yo rueşt ma ra baz. Wa ma yo ew rueşt aynı zamanda milletê ma ra zî baz yanî. Bütün armancê ma, waştê ma, çî ma ino. Tabî indi yo mesele zaman a yanî. Hani siyaset ona yo çî qişkek nû, yo çî kir nû. Mi niva yanî partî olarak ma partîyê menfaat, ma partîyê çikar, ma partîyê qoltixon nîya. Yanî e hal millet xwu ma ser ed, ma dima bîyer veyahut da gerçekten ma yo rey vejîr yanî. Gurê ma zuar yo guro, epey zehmet yo guro, epey ters yo guro. Yanî însan mesela zaf hema tersên doğru dürüst nefton bîyêr partî, nefton bîyêr cê ma ya. Çünkü sîstem, düzen, en yo heqaret, yo heqsizî nêya ru, en çim însanon tersina o. Yanî însan nefton xwu tîyo bîyar yanî. Yanî na meseleyê ma tamamen yo meseleyê bawerî ya, yo meseleyê bilinc a. Yanî wexto elbette ma ona sey arwêş ma anî di yo tul niwazên yanî, veyahut da ma tahmîn nikên yanî. Ama wexto ma yo reya muhîm bigêrse, yo ma va çî bigêrse, elbette partî bina xurt, ew bin tabanîye ben hera, veyahut da yina sirasnayîş, daha zîyed ma eşkên polîtîka bikir, ma daha zîyed eşkên vateyê xwu bîyar ca veyahut da bîyar zon yanî. Bütün meqsed ma, meselê ma ine ya. Tabî ki parlamento semê ma muhîm yanî, ma parlamento falan red nêkên, zaten ma êkên veçînayîş yanî. Wexto ti ko seçînayîş, elbette hedef tu îqtidar iz yanî. Belê. Ama inî belli yo zaman, yo süreç lazim yanî. Hetonêk însan ma, ma fom bikirse, hetonêk zon ma bigêrse, ma yanî na tabê xwu bên rîya ra, ma tira niremên, ma ney on zon. O hetonêk ma fom kerd yanî. Ma en bawer kenêk siz yo roj ma fom kina. Mesela ez yo mîsal bidir. Ek 1000 tenê ma vaj haw xelet dima şin se, ti storî mev, 1000 yo nîyev yanî. Ama çer tenê her rîye raşt ra şên se, rêr yin gerçekten raşt, hedef yin îsabetli, hedef yin raşt se, tiz enon ra yo tene ponc tenê bî yanî. Ey iz vera bên xurt, yiz bên gird, yiz yên ver, aw ça meseley tu daha rez çareser bina, daha rez hal bina, çî bina, emin bina yanî. Zaten mesela ma vaj eno welat id hemen hemen 100 serra ena millet ha mücadele dona yanî. Nêvineta aslında. Yanî Koçgirî ra bigir, 1923 ra bigir, Koçgirî ra bigir, işte Şêx Seîd hareketî ra bigir, Dêrsim ra bigir, Agirî ra bigir, hani Zîlan ra bigir. Ina millet sürekli sarı darıt wi, karşı heqsizê vejîya, heq xwu, maf xwu ard zon. Ama heto inkey pey xwu dest nivist, heq yê ci nidîyaw. Mutlaka ê ra tepîya gerek honc ini mücadele, ini tekoşîn gerek dewam bikir. Heto çareser bise, o çax ma zî rahat kên. Ama belkî umir ma hendir nivejên yanî. Mi niva yanî ma genc kotnî mîyonî guro, ma aya amê bî extîyar hin. Gerçekten gijik ma pîyer bû sipî hin, ma kot oteya cuar. Ma hama rind roj nidî, ma hama rind tuwe nidî. Înşallah ne pey ma vîne. Zaten bütün umut ma, ma von ma gencon xur, ciwanon xur, ma yo çî hol verd yanî. Ma yo çî hol viraz, ma teslîm yînik. En azından yê mar zoton veydir yanî. Ma duay bikir yanî. Mesela e yanî. Hayır, Allah. Komik ni mücadele, cey xu guret, en ufak yo ma vaj çî yî bu, yo katkı yî bu, yo emin yî bu. Haw destek don, alîkar ben, çî ken, Allah yi ra razî bi yanî. Zaten ena mesele, mesele netew a, mesele yo milet a, yê şexson têna nîya. Ma gerek miletê xwu agahdar bikir, ma gerek îqna bikir yanî. Yanî milet ra yesbîyayîş muhîm nû, şey, mumkun nû yanî. Ancak pê na milet ma ni gurî çareser kên, bên serî yanî. Miletê ma çond ma mesas dahî, çond ma fom mekir dahî, ma pê honc pê ena milet ma gerê ni gurî çareser bikir, ber serî yanî. Xoca erce, cuwa ver ez rind zona, tabî kî ez xelet zî vînena ama yo perra zî çerre re onîyen aslında çîyo ke xelet vînen re re raşt o. Mesela cuwa ver Sarconij semê erd xo çîrengê xo qari bikerên, ege yo tenê yo pes yo biz neta bardên se, sinir ma bivîyertên, yo tenê têne gazî bikerên, bütün Sarconij qelîyen ra şîn. Ez nivona eni weçîneyşê di wa Sarconij Sarconcitîye bikir ama Sarcon muhîm yo ca. Yanî Sarcon cê zon ma, welat ma, cê pîr û kalko ma. Ona yo xoco ercîya ca namzet yo partî yo se, şima Cumhurbaşkanî sekên bikên, ama weçîneyşê heqeten yo biniz bigêrên. Yanî ek Sarcon sê Sarcon cuwa verî xîret bibîn se, ez tahmîn kena eke bütün Sarconij bî vila şîn, don, palî, îtya, îca xeyftîyen, en kêm, en kêm Sîracedîn Xoca xwu ra yo înson, xwu ra yo parçe şawitên meclîs, yo reng dêne meclîs, yo reng bidêne meclîs, heqeten e meclîs rengê ma têde çin a, ma vatên esta, qismen esta, ama awiz xetê îdeolojîk yo pêrser a. Demokrasî renga reng a, demokrasî renga reng sê cumbiş a, o semed cumbiş kên. Belê, xoca ercîyayê, ez, yeqîn mi est, ti şuê parlamento se, ti meseley zon dadî xwu eşkera îja on zon. Ti en kêm eşkên qanûn teklîfî bidir ki, hani sen Kürtçe diyorsun, ben Kürtçe, Zazaca, Lazca, diğer dilleri diyeyim. En azından bunların eğitim hakkını, anayasal güvence talebini yapabilirsiniz. Buna eminiz zaten. Evet, Türkiye'nin mevcut sistemi, mevcut durumuyla ina hal nîna romitiş, bame romitiş se şima ehend Tirk perîşon nibîn, bi mîlyonan însan nişîn Almanya, etya îja nêgêrên kar û gure. Însan wonê nêremê nişîn Amerîka, nişîn Îngiltere, etya îja. Ene welatê dêmaga bo Sarcon ma hendê Sarcon ke est, hend zon Ewropa de. Eger ki ene welatê xeyr demokrasî bibî se, însan pîya tîya non awkê xwu zaf ra daritê. Bo mesela cuwa ver kalkon ma şîn Erzurum, şîn Erzincan, pes bêrde kerî wî, şîn Qiringwel, şîn waron amên, pê cuyen, yeqîn tu hasil bi inkey, eger ki eynî çî kuyon id yasax mekerên, çî nibîn se, mesela ma vaj, dewam bikerên, ehend însan ma nişîn Ewropa. Mal xwu, mil xwu ra mecbur bibîn se, heq xwu qezenc kerdên, maddi olarak çî zaf însan iz, şima zon Tirkîye, Qereqoçan, Depe, Sarcon nişî Ewropa nidîz, eynî Ewropa zafîr hendê zengîn iz nî yanî. Îllehîm Ewropa çarê peron iz nû. Ew semeda xoca ercîyayê wartê vîcên. Hesen Polat ti xeyr amê, xoca Mehmet Çiqare amo, xeyr amo, saro çimon ser amo. Ramazan Yildiz bi serona Ewropa do yo maldar, zazono xo Zaza, mesela Ramazan Yildiz kar çêr do. Ramazan Yildiz ti xeyr amê, saro çimon ser. Belê, ez wazena eger vatê tu peyîn ese, ti mar biyar pêser, ma program xo bigêr. Bi nizdî 2 saeto maşallah ma qal kerd. Tamam ki, yanî ez zaf ini programî ra kêfweş bîya. Tu ni îmkan yanî da ma, gerçekten en azından ma sohbet kerd, ma qal kerd. Yanî qal peyîn ez va şi, ez pîyer însono ma ra vana, ez vana bîrên, ma dest xo bid yo bîno, û ma ini ek qeder se, ma ni qeder xo bibedil yanî. Ini qeder nû yanî. Daha doğrusu mîyerko ardîyo îşlik mar deşt, û ma ay îşlik daw ma ra, vat şima ini îşlik hin nivejîn yanî, ini îşlik şima ino yanî, şima girê mevej yanî, bîrê ma ni îşlik bidir, ma ni berz yanî. Ini îşlik hin mar niben yanî. Tu zon? Ini îşlik hin mar teng yen, hin pîyer dirîya, pîyer çî bu, qul bu, emin bu. Yanî qala bîniz bîyerên ma honc pîyer pîya vernî xwu ma pîya rueşnik, ma vernî xwu adir, ma akir, ma pîya şi rîye ra. Yanî hin xwu bawer bikin, xwu înon bikin, xwu ra hes bikin, şar ir, yanî şar dima sürekli meşwerên, şagirt şar mebîn, wa şar şima mexapîn yanî. Înî çîyê hey binate da gêrên, hey asên, înî çî newin nî, înî pîyer kon zaten. Ma sürekli hey nînon tecrube kên, sêrce ma hey tecrube kên. Yanî mîyerkon heto inkê nîyê tîno û ma qebulkerdiş û heq ma deyîş tu ey çin. Ama ma çond bî pêser, ma çond xurt ib, ma çond yobîyayîş xwu pirîyenir, ma pîya hereket bikirse, ew çax ma en azından zuar don ci, ma zuar don yin, en azından teber ra millet ma destek kên, ma meseleyê xwu on zon, ma en azından ma kên rîyêr çareser yanî, ma kên rîyêr hol yanî. Hiç olmasa ma peynî ma bina hol, ma qijon xwu rê yo welat rind, yo welat azad, yo welat aşîtî verdên yanî. Belê. Siracedîn Xoca, Xoca erciyayî qedirgiran, Himay emir derg, Heq emir derg, saet weş bide tu. Înşallah ez tu serkotin wazina, serkotiş, weçîneyîş pê omara girda ben, pê omarê însonuna ben. Urfî Topal tiz xêr amê deza. Ew semed omarê şar ma yê Xarpêt. Elî Riza, di güzel tiz xêr amê bira. Omarê şar ma yê Xarpêt, yanî gereka xwu bivîn. Ez reyna zî vend dona, Sarconcon, Depîcîyon, Palîcîyon, Septîoğulları zaf şawit meclîs. Semê îca nê, semê xwu zavîn xizmet kerd. Yo biriz însanê semê şima pîrun pîya xizmet bik. En kêm semê zon şima, kimlîgê şima xizmet bikir. Biceribnên, bişawên. Çunkî ez reyna dubare kena, Siracedîn Xoca zon dadîyê şima, zon babîk şima ehend weş zilal qal ken, ama nesla Z quşaxîya esta, şima rojêk weçîn bişêr, şêr îca zî, yê en kêm sê Devlet Bahçelî tirkî qal ken, sê Siracedîn Xoca û sê mi zazakî neşkîn qal bikir, nêoz kurmancî neşkîn qal bikir, enê rind bizonê. Enê firset merimnê. Ez şima pîrun pîya dawe kena, şima Xarpêt id rengê xwu belî bikir. En kêm şima ey wazên mesela dostonê Yeşil Sol Hareketî bikir rey biciz. E hendiz biwazên rey bidên Hak Par. Înşallah rojna zî qismet ib weçîneyîş bînê zî, hereket Zazay Azadî wazin Zazay zî beşkî weçîneyîşê kir, îcaz heq yiniz, yiniz wartê zî. Kom bindest, kom xwu çi hesibnen, hanî öteki hesibnen se, her kes gerek cir wartê vêce. Ez êr Karadeniz de Laz pê namê kultur zon xwu ya bikir weçîneyîş, ez sey o Zaza Karadeniz se ez rey dona Lazon. Ez êr Xarpêt rey dona Siracedîn Sarî. Yanî e partî. Çunkî seray verîn yo heqî est. Belê, weçîneyîş şima înşallah bimbarek ib. Inkê ra ez vajêr siftî yo çî çi heton înon mekir, yeqîn û pîya mîyar nişen serê. Xocê min o erciyayî, şima hetonê eşkên hima 17 roj est, ina saeta pê 17 roj mên. 16 roj wext şima est, însonu ma zîyaret bikên. Yo binê însan ma îmkan yin est, esnaf yo binê heqeten şuêr miletê ma çeyîn bişimirse, merheba bid yo bîn se, mutlaqa wextonê şî sandiq û rey don wîjdon xwu. Ez şima û wîjdon şima pîya verdina, şima weş û war ib. Mehmet Patay, tu xêr amî ra. Her wext tu weş ib xoca. Qalê mi ra peyniz ina. Tamam kiro. Ez mi niva yanî, ez zaf kêfweş bîya. Ama yanî ana ine program zindî von yanî, canlı yanî, ma von gonî. Canlı ama kurmanc von zindî yanî. Ine program min o verîn yanî. Belê. Vera çon şin ma musên yanî. Mi niva ine teknîya ma binê zayıf. Ew teknî artık peyderpey ma wazên bimus veya da ona cey yo însan hol bibirse ma don musneyîş. Ê ra tipya ma daha rahat, daha çî nî gurî bên rêya ra. Yanî şon tuz xêr ib, rind bon xo ra, Allah selametê Humay tu ser ib. Yanî Amîn, ma şon tuz xêr ib. Hadi. Allah razı olsun. Saro çimo mi ser, şima sêrwan hetonî ke sifte ra heton peyîn Yusuf Uso, Yusuf Akgül ti xêr ame. Ma program gên ti esa deqa da mi bira, ti bacî program eşkên sêr bikir. Her wext şima pîrun pîya weş û war ib, bimonên selametî, bimonên cey zon may xo ya, bimonên cey tarîx welat xo ya. bimonên cayê ku kalîk ma, pîrîk ma yê kî mezêl yin hema dîyar nê, ijê ser vindên. Partîcîtîyê mekên. Partîcîtîyê, eto weto çi kerd, partî çi xelet bi, çi xelet monen. Partîcîtîyê bikên, sinî bikên. Partî tu çîyo ke raşt pawina, hetone raştîye bibse, cê raştîye vindir. Ama wextonê to nîya raştîyek vato von cuyeyşê eynî çî nîse, program xo, hedef xo tu ceribnê eynî çî nîse, neşkên bêr serê, kom yîn ra pak, eynon tepiş, bigir, dest berz ci. Dest berzên yo bîn, paşt bidin yo bîni. Xarpêtê diz, heqeten iz, cawk şima MHP, cawk şima AKP, cawk şima ê bînon weçînê, Yeşil Sol weçînên, Haq Par weçînên. Bimonê weşî.